datang kami ucapkan di Gedung Ksirarnawa. Purna Jiwa, Prananing Wana Kerti, Jiwa Paripurna, Nafas Pohon Kehidupan, yang bermakna memuliakan pohon, hutan sebagai sumber kehidupan untuk membangun simfoni, harmoni, kesejahteraan hidup dengan jiwa yang maha sempurna. Hadirin para pecinta seni yang berbahagia, acara ini disiarkan langsung Pro 4 Budaya Radio Republik Indonesia Denpasar, FM 106,4 MHz. Pada sore hari ini bersama-sama akan kita saksikan Reka Sedana pagelaran Arja Klasik Pasah Nemu Kajeng, persembahan komunitas seni Keluarga Kesenian Bali Radio Republik Indonesia Denpasar. Kerajaan Sepala diserang musuh yang mengakibatkan seisi kerajaan tewas. Begitu juga Raja Sepala dan Permaisuri. Di saat pertempuran terjadi, Raja Sepala memerintahkan Bibi Emban untuk melarikan putra-putri kembar raja yang masih kecil untuk diserahkan kepada saudaranya di kerajaan Chandra Buana agar terhindar dari musuh. Namun, setelah sampai di tengah hutan, mereka dihadang musuh yang membuat putra mahkota terpisah dari mereka. Putra mahkota di tengah hutan dipungut oleh Dukuh Sidi Sai. Dukuh mengetahui anak itu adalah putra mahkota kerajaan Supala. Agar tidak diketahui oleh musuh, maka putra mahkota dijadikan anak dengan nama Made Pasti. Made Pasti kini telah tumbuh menjadi pemuda yang tampan, cerdas, sopan, selalu berjalan di jalan Dharma. Suatu ketika, Ki Dukuh meminta Made Pasti agar pergi ke kota untuk mengadu nasib. Menurutnya, tidak baik bagi Made Pasti hanya tinggal di hutan saja. Akhirnya, Made Pasti pergi sampailah di suatu tempat yang sangat indah dan ternyata adalah Taman Kerajaan Chandra Buana. Dewi Chandrawati terkejut melihat seorang pemuda ada di tamannya. Made Pasti menuturkan karena ketidaktahuannya sehingga lancang masuk ke taman kerajaan. Dewi Chandrawati memaklumi keadaan itu. Sehingga di samping itu, Dewi Chandrawati pada saat melihat Made Pasti seperti tidak asing. Bahkan dia merasa ada getaran asmara di hati Dewi Chandrawati. Begitu juga Made Pasti merasakan sesuatu yang aneh pada dirinya di saat bertemu Diah Chandrawati. Akhirnya Made Pasti dijadikan abdi kerajaan dan ditempatkan di taman kerajaan. Sementara itu, Raden Suranata di kerajaan Malawa datang di kerajaan Chandra Buana dengan maksud meminang Dewi Chandrawati. Ibu Suri telah sepakat, terbukti dengan telah diterimanya mas kawin berupa emas, perak, dan pakaian beraneka ragam. Raden Suranata sampai di taman kerajaan Chandra Buana menemui Dewi Chandrawati menyampaikan maksud kedatangannya. Namun, Dewi Chandrawati menolaknya, akhirnya Raden Suranata memaksanya. Dewi Chandrawati menjerit minta tolong. Made Pasti datang menolongnya. Betapa tercengangnya Raden Suranata melihat seorang pemuda yang datang berani kepadanya karena merasa tidak dihargai di kerajaan Chandra Buana. Akhirnya Raden Suranata meminta pertanggungjawaban dari Ibu Suri. Ibu Suri marah dan memerintahkan untuk menyiksa dan mengusir Made Pasti. Pada saat Made Pasti dianiaya, datang Dukuh Sidi Sai menolongnya dan menjelaskannya. Penanggung jawab Kepala Stasiun LPP Radio Republik Indonesia Denpasar, Koordinator I Putu Raka Widiarta. Nah, penikmat seni semuanya, siapa sebenarnya Made Pasti dan Dewi Chandrawati? Mari kita saksikan pertunjukan drama tari Arja dari komunitas seni Keluarga Kesenian Bali Radio Republik Indonesia Denpasar dalam judul Pasah Nemu Kajeng. Selamat menyaksikan. Suka duka. Lara pati. Dasar pangleburan panglukatan. Triwing malawang. Neka gawang. Dawang atene. Parisudang. Puja ngastawa. Suka wiryawan sayuwakti paidepan manah titiang lamunan jani. Napi sané makawinan kadi asapunika? Risa suka titiang wang jero iriki. Ngiring kadi anggan Ida Dwagung Istri. Nunas lugra sané mapuspata boya ja wénten sios, wantah Ida Diah Candra Déwi. Menengé riki wantah ring jagat Candra Buana. Kawéntenan kadi anggan Ida Dwagung Istri sayuwakti. Masemeton sareng kalih yadiastu masemeton tumén. Arin Idané mapesengan boya ja wénten tios istri taler inggih. Diah Wulandari maka puspatan arin Ida Dwagung Istri Déwa. Maka kalih kadi anggan Ida Déwa, Ida Dwagung Istri sayuwakti saéka. Pakayunan Idané maraka rai nika té mahawinan. Maweweh-weweh liang paidepan manah titiang, duaning prasida ngiring sang maraga pradnyan tiosan ring kadi asapunika. Ida Dwagung Lingsir taler suéca ring okan-okan Ida makarwa. Nih, nih suba. Ané dadi tetuladan dini wantah di Puri Candra Buana. Nih, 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 nih. I déwék ngudiang koné ngemel-mel padidi. Apang sing kasép pedek tangkil ring kadi anggan Ida Dwagung Istri. Nini paling melah kadi anggan Ida bakal aturin medal, ah, Déwa Ratu. Inggih nunas lugra. Nunas lugra titiang Ratu Dwagung Istri, duaning sampun sayuwakti panemaya galah. Maungu, maungu cokor I Déwa, Ratu Dwagung. Ih, Déwa Ratu Agung, titiang miragi kakrempian suaran Palungguh Cokor I Déwa Ratu. Nanging sakadi tel wecana druéné angob, titiang ngantenang ritatkala Palungguh Cokor I Déwa nglarang brata panyiwa latrianing rangsuk busana sarwa petak sarwa putih, Ratu Déwagung, durus. Mungguing ampun Palungguh Cokor I Déwa sayuwakti maimpugan kawéntenannyané, Ratu Déwagung. Sri. Kawewehin raris antuk srinatan Palungguh Cokor I Déwa sané nyap-nyap tur nyaling kidang, Ratu Déwagung. Kasandingin antuk kaluihan gelung Palungguh Cokor I Déwa, sayan-sayan ngangobin, Ratu Déwagung. Déwa Ratu, sayuwakti nénten wénten nyamén pada. Mungguing kaluihan kahayan Palungguh Cokor I Déwa, Ratu Déwagung. Sang Ning Lati. Mungguing kabarakan latin Palungguh Cokor I Déwa sayuwakti ngasorang kabarakanipun I Buah Galuga, Ratu Déwagung. Yan ritatkala Palungguh Cokor I Déwa mabebaosan, Ratu Déwagung. Kemanisan lambén Palungguh Cokor I Déwa yan inargamayang titiang. Waluya sakadi ngecuhang madu juruh kadi asapunika kemanисannyané, Ratu. Wajan rang. Nyeri dantang. Sinuserang. Mungguing kawéntenan. Cokor I Déwa putih sayuwakti. Tur masusun-susun genahnyané Ratu Déwagung. Wenas ning wedana sepi. Ah, Déwa Ratu, yan ring sajeroning kaluihan swabawan Palungguh Cokor I Déwa, nénten wénten sané nyamén pada Ratu Déwagung Istri. Anerang wulan Ih, Déwa Ratu. Tuanku. Sang sawak yak semara wadung. Bih, Déwa Ratu. Kadi asapunika mungguing kawéntenan anggan Palungguh Cokor I Déwa. Yan ring sajeroning kabangkitan sayuwakti kasor Ida Hyang Giri Wadu Ratu Déwagung masanding ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Mangkin mawinan pranagata sapamedal, napi sané pacang baosang Palungguh Cokor I Déwa? Sabahin titiang pawecana mangda becik antuk titiang aturang ayah ring anggan Palungguh Cokor I Déwa, Ratu Déwagung. Mara tiang ngrasayang. Yah, Déwa Ratu. Tel wecanan Palungguh Cokor I Déwa bibi. Mara lantas anaké buka gelah ngrasayang bibi. Indik napi punika, Ratu Déwagung? Laliang. Tan sida lali. Yan monto baan gelah suba ngengsapang, jeg sing ngidang anaké buka gelah ngengsapang, bibi. Truna bagus tanpa pamongan. Sing ngidang anaké buka gelah ngengsapang anak bagus ané tusing ada nyamén pada. Buat kebagusané adané dini di jagat pada. Ada bibi. Mengat ring kayun. Mangkin, mangkin dumun. Napi sané banget kayun Palungguh Cokor I Déwa? Truna bagus. To sai bakat inget, mangkin, mangkin, mangkin dumun jeg joh sanasané ulung-ulung. Sira nika, sira nika, sira. Sampun galah panumayangan. Bibi, jani bén suba panumaya galah né suba, bibi. Kakija pelungané kéto ké malu niki nak kéngkén niki. Kenyar mekenyir. Sing karuan-karuan di kéné niki, nak kéngkén niki. Ke Taman Sari. Baik, dah, dah. Turah ja suba. Kema ba celempung né lakon. Pasti ulian I Madé Pasti. I Madé Pasti puniki ngranang Palungguh Cokor I Déwa kadi asapunika. Panamaya galah, galah kal ngudiang, mangkin kal ngudiang. Abang iya ajeng-ajeng. Ya Déwa Ratu, sajan sané Palungguh Cokor I Déwa. Oh, tunian ampun ngabang ipun ajeng-ajengan. Mangkin malih. Sajan san. Cek becik ang Palungguh Cokor I Déwa, né nak adan nak makebang, nak mengkeb, pang tan kauning nyanan nika. Kéné bibi. Ya, sapunapi? Apang ada katengah. Tuh, sampun sané jejehang titiang tan punika. Titiang tan uning matur ring anggan Palungguh Cokor I Déwa, mangda ten saketangeh ring Ida Anaké Lingsir. Dukéna Cokor I Déwa, sira bertanggung jawab. Waspada apang siling. Yah, ta Déwa Ratu. Yén sampun kadi asapunika wecanan Palungguh Cokor I Déwa, titiang wantah sering mamargi, mamargi Cokor I Déwa Ratu Déwagung Istri. Ngadébras nuli lumampah. Jumujug Ida ka taman. Pedanging adi. Mangda tiang langas. Ya ka dulung. Yat Sang Nganggon Ngugu amayani. Yan mung Alungguh kénkén ya mara wénten indik. Dadi ana makuinungan jang. Mawedun anak istri Roro. Yan buat kekayuan yan tan hana saman pada. Aduh, Kadéwa Ratu Agung. Aduh, Déwa Ratu Agung. Jeg setata liang bayun i déwéké dadi anak tua. Liangé cén. Nu dadi ban malaib. Kala sing telah ban nglinder. Énggal jeg ngangsur rangkiané. Aduh, Déwa Ratu. Kéwala né suba. Demen i déwéké dadi tua. Nu lantas ngicéna. Suéca Ida Sesuunan, Ida Sang Hyang Widi. Mapaica tekéning i déwék tua. Kauripan. Bén besikné nu masih anggona tekén panjak-panjaké dini di Candra Buana. To né anggon demen. Diapin muka raosé. Yan ada né tetelu to, sabda, bayu, idep. Jani lantasan ada buka i déwék tua. Nyidang suba bates di ngraos enggén. Bates nuding enggén panjak-panjak. To nu masih anggon. Yan di panglaksanané dong suba, ya i panjak lakar nglaksani, lakar nyalan. To né anggon. Kéwala suba makelo masih. Né suba yan di keneh Déwa Ratu, jeg keneh pang jeg, nu dadi ban malaib, nu dadi ban malinter di natarané mapincer, nu pang kejing-kejing olahraga koné. To mara bayu gén, mara keneh gén to. Kabayu ba sing ngemang. Arané aget ada buka ya I Madé Rai panyeroan. Ya masih nyak ngemangin bayu. Semengan mara matangi. Duh, Dwagung Biang, Lis, ambil sepatu. Eh, nyemak sepatu. Ba majalan di natarné. Ajin di natarné kan majalan pang masepatu. Oh, kéto tiorin ya. Nak menjaga imun koné adan. Né dija ya lakun né. Dérai. Tiang, tiang, tiang. Énggal té jemak sepatuné. Ujang ngambil sepatu kali jani ya. Ya, éngkén. Kali apa né adané? Cokor Déwa dija nika? Yéh, adi jeg Cokor I Déwa dija nika? Niki dados kutang kénten, nah. Apa to, nah? Facial lah to. Yéh, Makutang, oh. Iya, kaken-kaken. Eh. Yeh. Mot cang nesne agat. Ampura, ampura. Kaken-kaken. Nen malu dong Ida dija ne ajak gelah ngorta bakat nah. Niki kari masang kenten ampun. Nyak, oh, nyak suaran tiang kenten jangi tu kari. Peh. Edeng malu, goba, kengken ya gobane nganggon ke keto ambil mamunyi, ambil nyeledet. Nyak ya. Nambah, pangus. Nambah jegeg tiang asal payas sama tambah, pasti nambah jegeg. Oh, nah yen suba ya keto pang sing ngaleng, ngangineng mangaung, gati-gati tuah Ida Made Rai. Iya, mriki ambil, ambil dumun, Cokor I Dewa durung ngangge kenten, ambil facial dumun, ambil gelis mriki. Oh, keto. Nggih. Nah, yen boya keto kal jemak malu, gelah-gelah adeng-adeng malu Made Rai. Adeng-adeng lah, adeng-adeng. Ngagan Ratu Mangelongin janji. Nderek titiang. Mangutang pitresna. Bakal apa? Tresna munyi. Kadi toya. Didon candung. Beli galeng. Kapuh, kapuh, kambang. Tondén ada nyang bulan. Saget suba jani cai manglesani. Maninggalan. Ngalih sawirangan. Oh, aduh, suksema tukang gamel tiang. Tepuk tangan niki jebos untuk tukang gamel. Aduh. Lo ngasal lima angkihan Madé Rai. Aduh, demen ati ja ngrana. Oh, diastun misi kéné nyén napi astana facial. Facial adané niki. Demi keamanan diri sendiri dan orang lain. Kita harus taati protokol kesehatan karena kita sayang pada diri sendiri dan sayang pada keluarga, sayang kepada semua orang. Kéto keneh Madé Rai. Ngudiang ja niki kén bos. Pamekas Ida Dwagung Biang dini ané nyéngcéng jagat Candra Buana né. Tuni suba maswab. Mavaksin suba masih Madé Rai. Engkal ngidang lab. Sing mavaksin sing lab, sing dadi lab. Ada kuluk kadén Madé Rai. Né demen ati jak segar bang ranang. Oh, yan moné gumi sedang Déwa Ratu, sedang sungkan, sedang sakit, iraga sehat. Bersyukurlah kita yang sehat supaya terus sehat. Bersyukur né kéngkén iraga jani. Sing dadi bersyukur dogén, munyi syukur tetapi tidak menjaga kesehatan sendiri. Harus makan né beneh. Makan yang bergizi, yang bernutrisi, yang sesuai dengan asupan tubuh apa yang diperlukan. Deng awak mara joon onyang ajeng nyemua dimakan tetapi tidak ada fungsinya. Enak itu belum tentu sehat. Tetapi sehat itu sudah enak karena badan kita enak. Betul apa ndak? Betul, sami makerebang niki doh. Aduh, nggih nih, niki sampun penonton titiang sami sampun apa, mengatur jarak. Oh, sudah jaraknya sudah pas. Tan dadi bas paok-paok. Oh, kula malih jebos di jeroan. Ampun joh-johnya aja. Suami istri joh-joh, bahaya masih. Nama Madé Rai nu bajang terus joh gén. Aduh, Dwagung Biang, ba. Tunian batur di medal. Éling tu anggén kénten po. Apa, ngénéan cangkem menika kecuang, ba. Madé Rai nak ben inget ben sing gitu. Nak kudiang nak lingsir ampura, lali, minab, engsap, lupa. Karena lupa itu tidak jauh, pasti diri sendiri lupa. Madé Rai demen ati besegar, ija jenikin kén Dwagung Biang jaka mesua. Mesua kono nggih. Kudiang jejeh nak ada nak jejeh. Kondén kudiang mara jemak kéné nggih coba. Dia waktu ngejar ada mekai pada. Saya biar kecil begini saya berani kok. Karena demi untuk diri sendiri sehat gitu. Adi lén asan bon ya nah. Bom lénan boné. Bom ngebo. Aduh, ampura tuh. Ada sing menang-menang. Bo nganggo jani bo nyak jegég. Ah, wih, tambah. Matambah. Bertambah. Karena jegég itu tidak di wajah saja. Oh. Mungkin jegég mangda mresidang jegég di badan nika seger jegég nika. Mangkin dumun stop, dumun meneng rika. Atur jarak. Inget tiang kén dumun. Apa inget Ida? Tahun kuda kadén Madé Rai ngiring Ida Dwagung Biang di panggung niki masih di Kencana Uma. Jani suba pensiun bin masih icén galah. Aduh, galah. Niki sareng sami icén titiang galah, tiang kantun seger sehat kénten. Aduh, kenang-kenangan, kesan yang tidak bisa, sejarah tidak bisa dilupakan. Biar ngonék-ngonék ya. Nah, dosan ba Madé Rai. Mara gelah ngawit madeg prami. Wih, pidan gumi nika nggih. Duh, suba. Oh, niki durung wénten hiasan kéné. Mangkin polih hiasan Bali asli niki to. Sing misi, sing kéto Madé Rai. Madaging kéné, kéné, kéné. Napi kadén adan kéné, apa madan kéné-kéné jeg. Pokoknya top jegég kéten lestariang niki. Pangonyang payu. Tiang nggih payu ngigel tan misi napi nya niki, pang payu masih bareng. Ih, bes paok, bes paok. Atur. Mara. Napi wénten? Napi wénten jani suba né sedeng lakar laksanin Ida. Nggih. Kéngkén ban cara raos Ida tunian menjaga imun tubuh. Harus niku, napi balih tiang anom-anom bajang-bajang. Jangan sengaja yang bajang-bajang melanggar. Bajang-bajang adalah generasi muda tuh, kan. Tulang punggung negara, pang tan gelem tulang punggung. Tulang punggung gelem dong sing bengkuk kéné. Nah, negara bengkuk barangnya, nah, pang tan. Tungkat dah liang wak. Hah? Tungkat dah liang wak. Saya tidak mau pakai tongkat. Nah. Pakai tungkat lebih baik pakai tongses daripada pakai tongkat. Jani pang semangat bena. Ingetang awak luh kéngkén beneh né pidabdab bena dadi anak luh. Napi malih dija kirang niki. Nah. Kirang-kirang. Awak luh apang nawang gawé eluh. Para luh-luh, para istri-istri, kaum wanita yang saya cintai. Mangda uning iraga gaén nak luh. Tugas wanita itu apa? Apa tugasnya? Itu yang taken iki nggih. Apa napi nika? Ya ngaé pertanyaan kéngkén sing ngerti gelah di. Wau menika ya nyen lewat malih jebosnya nyen. Luir majaétan manuas miwah ngaringin. Dadosné para luluh istri-istri anom-anomé pamekas mangda uning ja majejaétan. Pamekas iraga umat Hindu, mapan iraga tetep nika majejait nanding banten nika tuh kénten ya kai. Yén jani nu bajang dadi ban kéwala uling jani suba dabdabang déwéké Madé Rai. Lakar malajin né buka kéto mani wekas nyén saget ada bena nak ngangguang, nak ngenyakin pang gampang. Pang uning. Pang ingan. Inggih. Pang da ngapung hidupé dadi manusa. Nika sampun kewajiban anak luh, para istri. Sakéwanten mangkin ampun maosang kénten. Lanang-lanang para kaum pria nika liu sampun uning Déwa Ratu ngambil pakaryan luh jak sampun Déwa Ratu nah driki sampun saling bantu membantu. Membantu. Kadén nak ngorang pang nyak patuh kéngkén bana. Yén nyak saget saja lantasan suba seger ya dadi luh, dadi kurenan élah gampang bena ngudiang. Nika dadosnya kerjasama yang baik. Nah, yén di sing saget lantas dadi bana. Dadi bana. Nak luh misi ya. Kasartan dadi bana. Datang bulan. Oh. Bulané datang. Engkéna. Datang bulan, bulané datang. Men saja ka kéto. Kan kenapi datang bulan né teka bulan-bulan nika né tagih-tagih tu mara jejeh tiang. Bisa ngelah apa tu teka dah. Tuh, san bulan né. Nah dini suba né sedeng lakar anu Madé Rai. Ada né lantas jani dini. Tur nak. Jeg negak. Negak malih. Nyak mau janji. Men? Bangun bin. Nggih, siap gerak. Luung, luung ja siap gerak. Kan beja pang gelah orin da mangun déwék da tak sing. Ih, tiang ten taén kéto madak pang tiang ten demen matongkat. Nunas ica Madé Rai. Pang tiang matongses ngidang mafoto terus. Matur. Ih, matur malih. Bener. Napi atur? Ih. Napi atur? Gelah dadéné mesti dekep, kéngkén benehné sotaning beneh dadi panyeroan. Oh, kénten. Bener. Kanggoang untu. Dik nyoli jebos nyen. Diastun kedik. Engkén? Bedik. Biar sedikit, penting menggigit. Tan sapira suka manira. Dija ngrereh sebet mangkin tan polih. Sapunika ledang kayun Palungguh Cokor I Déwa, napi mawinan ledang? Nyakra werti aning Candra Buana Puri. Wantah sayuwakti, Palungguh Cokor I Déwa dados sedung jagat iriki ring Candra Buana, patut pisan Ratu Déwagung. Panyakit kejang subakya. Dados macihna pisan puniki Palungguh Cokor I Déwa pinaka pamimpin, macihna becik kapamimpinan napi, panjak-panjak Palungguh Cokor I Déwa sami bakti, sami hormat sapunika. Makasnya cening Roro Ayu. Wantah sayuwakti pisan, pamekasna Ida Yanak sareng kalih Déwa Ratu. Bakti ring anggan Palungguh Cokor I Déwa, tan purun, tan purun anaké alit ring Cokor I Déwa. Bisané ngitungin panjak. Sayuwakti pisan, diastun Ida kantun wimuda puniki sampun uning ngetangin panjak-panjak druéné, sampun uning mrika-mriki puniki ngenikin panjak-panjak druéné. Tresna asih ngawe panjak sida bagia. Inggih Ratu Déwagung, yén sampun Ida Yanak tresna asih, lulut asih masemeton, driki sampun dados conto sané kabaos napi bersatu. Ah, kéto ja saja Madé Rai, ah, kéto. Inggih. Pamekasné sing icening ané pinaka buah basang gelahé Madé Rai. Buah basang. Mena. Wénten buahné, pada wénten bungané. Ada, yén sing ya ada bisa ban gelah ngraosang. Tiang nak demen bungané. Bunga. Bungan apa? Bungan alung narik kénten. Mo, né, mak lu né, tarik né. Nggih, cak buah basang kena. Nggih, sané sayang makeplug. Icening pamekasné, icening Wulandari. Sané mapesengan Diah Wulandari. Wih, Déwa Ratu masih né. Bisané tekén nyamané. Nggih, ring yén sing ada lantas ento né pinaka pinuntun, icening Candra Déwi. Meh, kéngkén gelah sejak putung ya Madé Rai. Sané duura nuntun, sané alit. Sané alit tang tan jelek matakénan niki, ngrereh kéweh ngrereh sapuniki. Durung puput pabaosan. Ibu, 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 ibu. Cening Ida nedonin. Sakit sampun matangi wau nak kantun kénten kliat. Ibu. Ibu, ibu nih. Dija ibu ilah-milah alih tiang sing ada dadi ibu, dija ibu melancareng ibu. Duh, kesibuk milah kena rara dija ya rara. Men, nak kada nak ngraosang midah tiang sing ada ngaleneng ibu. Dija ka rara. Oke, anu numun dija rara. Ah? Dija rara wau. Dija leh Ida wa. Ah, dija ibu ngesel mara. Yan pang kemoné men potong ibu dija seleng ibu paling nah mirip. Ngesil. Ngesil. Yan menika potongné tan ngesil nyodog kénten. Nah, dang luwungan dang sang nyak bedik paling ngilis saja masa ibu. Saja nih. Dija to nu gati-gati té kida medal ni? Tiang kari di jendéla, Ibu. Wih. Duh, udah di jendéla. Belah nyanan caket jendéla, nyeneng. Pasti golongan 2D nih kau. Hah? Dengak-dengok mina. Adah nyak mirip. Kénten nih yang sami jak dengak-dengok, pragat gaé kénten nah sirep nah terus. Ah, do sirep nén jani suba anu né. Suba dés né kal medal, kal ngorta, bén dengak-dengok ling di jendéla do ni. Tan Ibu, tiang nak tan sirep-sirep niki, Bu. Aduh. Sing. Dadi ngudiang sing sirep-sirep? Hah? Ngudiang sing sirep-sirep? Uling 6 bulan tiang sing medal-medal, ya tumbén medal sing ja sirep-sirep tiang. Oh. Oh, ngitung kénten, ngitung tanggal. Ngitung hari. Aduh, nah ning. Do sirep nén. Banyak pun suud bo karuan mau besik. Kene mriki tan sirep-sirep, makanya bén bulan besuud mriki bén sing sirep-sirep kalau. Kéngkén ya kalau. Gati-gati ning, né ibu ajak panyeroan I Déwa suba ngantos sang I Déwa. Inggih Ibu, mararian dumun Ibu. Dirai. Kal dengok ngelah kemo malu nah. Nggih, nggih, niki kénten. Gelis mengantin manyog-jog dong. Rai. Iya. Eh, Rai, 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 Rau. Adi lantang sajaan misi Rai, Rai, Rau. Ampun ganti nama tiangnya sing nyak masuk di komputernya. Ah? Ampun imbuh-imbuh né, kéweh masuk kana. Iya, nyi bareng-bareng aja ibun ngelah, ha? Wau, tan, mangkin ibun ko déwa ampun mesimpan. Ija jangan diketong poléng. Wih, kemudian diketong poléng nah genah. Ada Ratu Ayu kadén ibu. Nah, nah, waga 6 bulan cepok mara medalang da wag ngejang katong amah to tani nyin. Wih. Terus ya kena medal udah ngedan, udah simpan. Ah, jangan ke medal jani bersedia. Ampun, durus-durus medal, Cokor I Déwa gelis-gelis ya, tadi makelo-makelo. Lamun-lamun kita ngoyong-ngoyong malu ditu nah sang rai. Aduh, cerewet saja nah. Tumbén cang medal sing bangi makelo-kelo cang. Nah, makelo nak ditu di langsé tiang kenegak kadéna. Engkén niki. Kénten sampun wau, jenak jegég medal. Manah titiang Inggih sané mawinan ngulangun, sayuwakti kayun Palungguh Cokor I Déwa indik napi punika, durus-durus niki titiang Ratu. Wénten maring Wih, lian. Duh, duh. Né mara ja napén ya berubah né. Hah? Nyegek gé Cokor I Déwa panggih tiang, eh. Yang ngampik kamen cang itu tawangi. Dia. Hah? Dan nyegek gé panggih titiang. Nyanget, nyanget. Nyanget nyegek wénten nata. Ih, ada ica. Uning kadéwa. Niki ngranak niki. Makelo, makelo, makarbit, makelo. Dan niki ngranang. Kéto ning ngelénténg to nyak tarik menik. Salah tampi, cang. Aduh, sing salah-salah tampi. Ané ngelénténg. Wénten bantuan jegég wastan Cokor I Déwa. Tawangi cang tugas medal. Pidan, ibun cang nasing ringuang cang, dipiasné cang medal. Dia kemudi kepiasan. Med cang sing ada nak nulungang, ibun cang ngerasang jepit lantas cangkem cang ban galaré tawangi. Dong ulian jepit galar dong ngelénténg. Jeg macem. Bin ngelénténg, bin misi kéné dong. Nah, nika. Ampun, ji, né kénten, ampun nyak ngigis, nyegek ke Cokor I Déwa. Kéngkén nika. Liwat cang kén langsir. Inggih, durus, durus. Ring tamang Napi nika? Iwasang cang ja masih bo ja matan cang nyenik-nyenik nggén. Napi nyenik-nyenik yang? Hah? Nyenik-nyenik. Samur wastane jan nyenik-nyenik. Hah? Enten nyamur nika. Nak suba masan samur nak mula teka ya, ten aku nak. Sameng lang moal. Enemang pangkong. Nah, nika wau ada galon. Satu. Ampun, ampun. Yé. Inget cang masih inget, cang masih. Inget napi? Hah? Inget dengklang-dengklang. Oh, liu ya unda ke bobo berpikir, berpikir cang dunian liu ya. Satu, siki kebandan udah pang telu kadingan kadén kecuas nika. Ya alon-alon nak licin niki belik, niki belik. Nyén orang ngilingsir. Macem-macem nyi mamunyi jang ngawag, nyi mamunyi ji japut. Sira orang ni. Adi. Nah, anom né, anom, mang, anom, mang. Licin né sajan salah-salah tampi kéné koné. Kéné pakéwah aja salah tampi. Pelih-pelih koné tampi. Licin, sira orang lingsir Déwa Ratu sedang anu amen niki. Oh, anu amen sedang Déwa Ratu, wah, karang kan diken endan. Nyi nyacat-nyacat geni yan monto olas sing cang. Kudang taun cang ngubuh nyi, cang nyi meli sabun di siu. Woi. Adi misi meli sabun. Nak mula pembantu tan meli sabun, nak pembantu nak bos ngemah. Masa pembantu antar ke sabun meli lengah bos dene dong. Sarwi ma ngalap sekang. Sekar petang. Ye. Sapunika ring taman jam piring cepakang. Aja Nyeledet nika. Hah? Menyeledet nika napi makipak? Ini udah sing ledet. Oh, daging nyeledet. Sepan. Ini udah ngadane nih. Masolah. Masolah matos ledet ngoper kapah-kapah bangsa nyangket. Ampun sepan Cokor I Déwa ten mangkodo kan nyeledet kénten to. Alon-alon ah. Tanya kaku kan. Oh, kaku nika ngrana. Sami pada nedeng mang. Amun anyane Amrek amiring. Ya, gitu kok. Wah, kiki panas. Kadang kah misi gelo, kadang biasa udah sibak kan dajan-dajan kan. Oke. salah tampi. Kuk, kuk. Kuk, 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 kuk. Wéh. Wéh. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Dija né nak ngraos, ya? Dija nak mamunyi? Dija nak? Kadén kuat ya, cang. Duh, adi galak ke kéné. Tan dados galak-galak. Tidak boleh. Tidak. Itu makelo kadénnya. Tan dados nak keras-keras. Hah? Nak dilarang kekerasan, ampunan alus. Suba-suba masolah kipak ngiba tolih Gusti kéngkén serayang seruyung ya apa sing. Udah nak bajang serayang seruyung, mara orang bajang, jadi serayang seruyung ni soleh. Kena bajang batis tadi aja bajang. Aduh, tan ampun kuat niki wastana, niki wastana kuat. Kuda déwa. Kuda yusa ampun. Da ja nyinaka nang umur pentingné cang ngidang nyen udut nyai kéné. Udah tiang tutut tengah dina mabading tiang ngiring Kor Déwa. Artiné pang makelo bawa tiang ngiring kénten. Oh, kéto kenehné. Nggih. Mirib ada betelung benang lebih jena, Bu. Kuda telung benang niku. Hah? Telung benang tuh kuda. Seket-seket pang dua. Eh, udah ada nih. Seket pang dua telung benang. Cang nak ngacuh nih, cang nak ngacuh nih. Aduh, Cokor I Déwa nak mula jegég, diastun telung benang. Kéngkén cara-cara anak telung dasa. Oh, iki kéngkén. Apa lagi bungut gitu mamunyi apa? Nak wénten anak telung dasa cara telung benang. Cokor I Déwa telung benang. Telung dasa, telung benang. Masih padon telu tuh masih. Nika apa? Ya ampun, Cokor I Déwa merawat diri, telung benang dadi telung dasa. Oke. Yén awak raga, telung dasa dadi telung benang. Tuh, ngranang iba luung rawatné. Nggih. Ngising mau vaksin nang mara, Bro? Ya, wis, Ton. Hah? Ampun. Yang masih nyengrengang kan dadi panyeroan, né tuyuh, né aluh, né kéto. Tengis nyi pada nak nampedeng tawang. Tengis, napa dengke niko? Kalau cedot ada apa kadang sing tengis tuh kadangnya. Cedot. Mas swab niko. Hah? Apa dah? Niko nak ngetes kesehatan. Nah. Oh, yang sampun sehat, jauh keliring. Terus milah-milah ngiring. Nggih, yén tan sehat ijo mana dadi kijo sing dadi ya. Kurung yang gelam. Sing dadi kijo-kijo, ngesekap terus. Tan ja mengkeb, bah. Ngesekap. Oh, ngesekap nggih, nyan betasak mara ja suang. Oh, ning imban. Cokor I Déwa sampun kenak wastana niki. Suba sehat. Mangkin apa napi anu mano, nah mangkin urus. Curu-curu bajang sing itu. Pang sami seger. Kan pang sami sehat. Waké nak mangarah-arah tuh. Oh, nangkil pang ka puri. Itu badeng made rai mangarah-arah. Tiang dadi bos. Nih bos ini sing nyerah, nyerah, nggih bos ini nyerah, nggih. Oke, kan artinya tiang mamargi, kan. Déwa nyerah. Ini nyalana undang-undang, undang-undang waké nyalana. Napi ja kapatut baos Cokor I Déwa, tiang mamargi Cokor I Déwa, tan mamargi ngenikin manten. Manten. Api atur win. Bungut nih. Atur bungut. Kadang cunguh, kecunguh. Jegég manganyang-anyang. Kangwang, kalau kena ban nginget pengen kangwang. Ih, udah kan keniban. Nah, tuh wak sesai ngiring sing itu nak. Patut Cokor I Déwa nak mula jegég ngiring tiang ijo kalau kadung sing ngelah bangkiang, jag jegég orang tiang nak tiang ngajung tuh. Sing cang lah bangkiang, sing cang nyakit cang bangkiang. Kula kénten ya, Jang. Bangkiang cang urus sing. Mangawena. Woi. Tapi ami sing nyeledet maling gitu. Anak kétan juari. Pang bisa ja ngaba ka agungné ulih kéngkén ban. Jegég jasmani, jegég rohani. Dan dados Cokor I Déwa dengkik-dengkik. Dengkik-dengkik panjak nyanan. Anu, nyanan laib nyanika. Sing benyidang ngerobah kadung begitu kan abah tawangi. Oh, dados robah adeng-adeng. Mangawena. subaktian. Kranané ada nak agung, nyén ngagungang? Panjaké ngagung. Yén sing bisa kén panjak, sing nyak agung. Dan agung apa to, kéto lengeh aja kénten ya, nah. Sing misi lengeh. Ngartiné di duri kénten yén nawang nika. Yén ampun Cokor I Déwa uning atur panjak druéné. Joh-joh ampun. Duh, Dwagung Isti, adi sing lunga-lunga mriki. Kénten ampun. Makelo sing Ida lunga. Nggih. Udah sing lunga-lunga, sing gitu. Sing lunga-lunga, Ida kéngkén jeneng. Kénten panjak. Luh Camplung sing maan ngiring, sing gitu. Misi kéto. Nah, kanggoang Luh Camplung ngiring kan. Kenyong manis mangedani. Kacunduk ring panjak-panjak. Tan dados nyebeng, napi ja kayun sungsut, tan dados nyebeng, harus tersenyum. Senyum adalah servis. Kénten nak maos. Mungkin ja pedih ngajak ibu sing dadi nyebeng. Pemimpin nak makenyem terus nika. Tuh, benu lad-lad pedih tuh, masih ngidang ilang. Tuh, terus maan kan awas sing ngidang ilang. Inggih, inggih, durus-durus mabaos napi wénten ngiring alon-alon. Alon-alon Cokor Déwa tan mrasidang kal ngrubah sana prajani nika. Raris, raris. Diah Wulandari nganika. Durus-durus mabaos. Menawi ta wénten sané sarat jagi katiba ring sikian titiang, durus sarat. Madé Rai. Apang uning. Inggih patut. Titiang dados wang jero ngiring anggan Cokor I Déwa, patut titiang uning nawang unduk napi punika. Emas. Amata. Ajak dadua. Wantah sayuwakti, Palungguh Cokor I Déwa, masemeton sareng kalih, sareng Ida I Raka. Nggih. Ananging pada lénang ibu. Sakéwanten ibun Palungguh Cokor Déwa sareng ibun Ida I Raka nénten pateh dados lian ibun Cokor I Déwa. Ibun Ida I Raka taler. Nggih. Angkapilulut ku menyamong. Inggih Ratu Déwagung, driki sampun macihna Palungguh Cokor I Déwa lulut asih masemeton. Diastun lian ibun Cokor I Déwa, sakéwanten lulut asih sampun dados conto iriki, Ratu. Banah peling tuara sanget mangitung. Kénten sampun masemeton, wénten pelih sampun nika banget nangé. Betawang cang pepeseng serandang sereneng. Pernikahan cang cara munyin nyainé sing dadi gigis. Pang harus keras. Keras, volume full. Kadang mati baterai full masih volume. Mbok cang bani ngajeng bubuh kan mbok cang kal halus. Udah ngajeng bubuh halus. Kok Déwa napi kadang ngajeng? Ajeng ini pusuh-pusuh kata ajeng tuh no ngeranang no. Pusuh-pusuh kan. Dan dia kénten. Nika nak dados pelajin halus. Oh, men rengas, oh, engal-engal tuh. Malajah orén-orénan nah. Nggih, alon-alon ten Ida Raka manten tunas sampun. Oh, pang alus. Matakon nang pang telu pang empat mat bang orén. Mat bang orén mok gelang ngambul bang asih. Ngambul. Dan cek énten Cokor Déwa ya bengkung. Durung puput bebawasang. Prameswar. Ibu. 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 Mulih geling. Ya. Nyak jageng. Kasaup. Kasaup, Ibu. Ngejong, ngejong. Hah? Hah? Aduh, olahraga. Kasaup, Ibu, tiang niki. Hah? Kasaup gelis. Woi. Duh, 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 duh. Aduh, kudang kilo pun. Das ngetél yéh cunguh, Pak Madé Rai. Udah kénten. Mara nguntul, mas sanget pan nguntul jenengé. Misi kénten, misi ancok-ancok. Yén ampun tan ngidang, ampun nang paksa nih. Maksa-maksa, kénten mau serandang serendeng, nu masih ngaku sitong. Suba orang kena. Oh, kénten. Kayun. Kena jak Déwa Ratu, jak siteng, jak gedé, jak yén dadi ban melaib, Jepang melaib. Gedé nu kena. Kemudian kadang tuun monto kan ba ngerepe. Ngerepe. Batis sing nyak nyambung. Udah sénten, énggal sana di. Éngkéna. Sing nyak nyambung. Nika apa medal kapah-kapah? Semeng-semengan nika medal. Nih. Duh. Besanget bani bungurek tubuh ibu sing kentel tengah. Cening Déwi. Déwi, Déwi, Déwi. Nggih, nah sing adoh lén, kanggoang ya Déwi kekéné. Apa kuangan Déwiné? Ya. Pang seken apa kuangan Déwiné, pang beneh mencang nambahang. Kuangan. Kuangan cantik. Macam-macam. Nyi melengis ko bani. Melengis ko bani, luh camplung Madé Rai gitu aja nanya dia. Nika apa? Nika belén sing ada orang Déwi tiang. Dong melengis. Mau Déwi Déwi, nyi mula iri kan. Dan mula jakti. Nah, oka, nah kadang menapi ja jelék, nah muka lék-lék ya Déwi semua. Aduh, kénten ya, nak. Seduh nasné, Bu, seduh nasné, Bu. Don, kénten. Jelék né buka lék-lék. Maksud dia kan kénten. Artiné kénten rerama sayang kén okané, kénten maksud durung teng pragat yang saget mesontok gitu. Kéngkén men jeg mabatis bébék ge kéto munyi ya. Yang ngatur gitu dané, okan-okan pang ngerti. Wah, sengen saja sing belut bani, Bu. Nah, sayang ibuné kénten. Napi bin luung okané di orang tunya nang. Kénten tuh. Nak cang lah, diapin ya jelék, diapin ya apa buin luung Madé Rai. Nggih. Di jelék kan, nak cang lah. Sayang cang. Terus terang astané niki pun terus terang. Jani merasa ibu kan ngelah putra sekadi titiang jelék nih. Ya. Ulian dija tuh tekané. Udah jelék. Tidak luung ngangai panak, mau luung baru pesuang. Oh, nyebak, nyebak. Tondén pragat ba pesuang mara jelék sing ngakuin panak. Jakti. Dé Rai. Bidan nugas ngai niko ten anu, Dék. Keras, ten keras nunas ica, Dék. Kénten maksud ya. Niki bejegég, tiang tuni orang jegég, ya ibun orang jelék kéngkén. Sayang ibu. Sayang. Tekén Nyi Mirah. Kéto nak mara ya. Pegelané nak orang luung. Pegelané nak orang sayang. Do panak pesaga orang luung. Mirah, ku Mirah. Yan ibu sing ada ngraosang panak pisaga luung. Lha apa buin lantas sing ibu ngelahang putra cara I Déwa? Nggih, jakti. Medaleng kori barak anak buka I Déwa, Kéngkén demen atin ibu. Seneng ibu Cokor I Déwa. Milah nunas daksina, ngaturang daksina pidan nang tawangi. Terus uning Cokor Déwa. Pang madué ya besik, pang ada nyambung panglingsir ibun gelah tawangi. Kedung bandeng masih mirah orang masih. Ben kéné kéweh nang rereh. Apa orang itu? Pragat ngemel-mel. Apa orang itu cara beruk siram? Apa tuh? Apa tuh? Dan orang napi, cok pirang. Cara nak jelema pawah, mamunyi, cuma besik. Nak kalau bisa menek tensin ini marah kan, terus nak gong apa kok dan kan. Jadi marah. Sang Hyang Ibu. Oh, Iwadannya nanti yang keneng, ibu putra serandang sereneng, druweneng nak ibu, kok tambat nang tiang. Né ba untung ba tiang nu idup, yén sing ada mati ya bono. Aduh, mau keripik, mau keripik Gianyar, serandang sereneng, seroneng. Nih. Kan kéngkén. Yang ibu. Nang jeg suud, yén to bakat raosang pang lantang sajan. Sampunan Cokor I Déwa maselselan. Nah. Kéngkén yang jani ngalih tongos apang icang nawang. Lantang aja. Kudu lantang. Ampun nyesel, niki sampun séhat icéné nika nangis syukur nah. Yastun bocok yén ba séhat, nak nika jegég di séhat. Nggih, Ibu. Ada sing nak ngraosang cara raos Idané, cara raos I Déwané. Kadén I Déwa tedun nang kuri barat. Nah. Medal uli di koriné Dwagung Istri gitu nah. Diapin Ida ngajak panyeroan. Sing panyeroané katarangan. Ih, Ratu Dwagung Istri Palungguh Cokor I Déwa. Kénten. Sing ya, yé, Madé Rai. Dan kénten. Kalau gas niki boleh kénten cepok. Boleh cepok gas niki kénten. Oh, man, tahan ada anak ngitung. Dwagung tiang kan wénten. Dwagung Istri kan wénten tiang. Begitu. Nah, sugra kénten tiang. Ampun, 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 kénten ja tiang. Sing ba kelat elem Ida. Tiang sugra ada nak ngetuang nyi demen ati nyi sing ja orang nyi bang nyi nak jaba. Jangan nang tiang punten nang tiang nak terus terang manten. Sing terus sing Dwagung Istri, Dwagung Istri. Dwagung Istri, Istri. Tiang nunas sumbang gitu, nah, sing ini tiang udah di uang jero. Ijo nih, kita melenan ya, Dwagung Istri. Bawa makriyo dia nih. Nah, dia coba lu cek lantang saja nih Madé Rai. Yan kéné. Udah gitu. Ih. Ih. Yé. Jeg, pang makejang, pang makejang mangon. Pang seken raos ibué, napi ke raos ibu ring titiang? Praktis. Adi jag napi benya pangéngalan teka nyaman emokné Madé Rai. Wénten napi niki? I cening, sing payas malu. Huh, mayas kok kéné tila ja wong masih jak tangyang ya ampun jegég. Cang sing masiram prondén, cang uling jam 3 ba mapayas. 3 mapayas. Jam 12 ba jemput té. Oké, terus. Penyemput makelo-kelo sing teka-teka bén jam 11 sing cang payas cang bén kedah tengah tawang. Terus nawang jam atuh to. Jam sing si Batu Rai. Ah, nya. Né jam mula I Déwa ngelah dogén. Mayas, mayas, malu mayas. Sing beneh Madé Rai nak aturina jam 3 pang ba mayas. Sing beneh ba nak madadab adané. Patut. Pang jak siap, sakit jak kéné banon Dé Rai. Ya. Sakit, Bu. Jadi nyak nengil ya. Nah, mapayas, mapayas I Déwa. Adé Rai. Mara tumben niki basa sai gé ngigal. Oh, basa sai. Nang ngigal. Ada. Nang ngigal sing ada murin. Nganggo kan saling meli bang idih sing nganggon kan sing. Saling meli idih bang mewah. Nek kada kalau deh. Yang bawa man idih kan liu jadi yang nagih anu gratis. Wéh. Aduh, jeneng agung gitu. Payas niki, niki di tengah nah. Kemén raga. Riko pang anu pang putih ndik ngenah joh di batang. Putih. Pang man lampu. Ini mau one liu lampu eh. Bener ya nampun liu dini anggo deh liu. Maron nih lampu. Di tengah laku tuh kemudian kira-kira ke samping. Riko nyelam-nyelam. Nyelam-nyelam. Nah, kéné tiang ibu. Sing dadi atur agung ini. Kéné tiang ibu. Benar, benar. Ampun, ampun. Gelung ya gelung. Eh, napi niko? Adi cara godel kena tapis. Nang gelung, nu ya gelung nih. Kari. Cingak gitu. Eh. Ora tedun kapal-kapal ini alih. Mau pincer. Gelung ya gelung agung. Jegég Déwa Ratu. Sekar Sempol anggén nyelagin. Sekar Sempol anggén nyelagin. Sandat Lubah anggén susuk. Minggala maimbegan. Minggala maimbegan. Jegég mageleran. Jegég mageleran. Minggala maimbegan. Minggala maimbegan. Jegég mageleran. Jegég ngonten. Engkén, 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 engkén. Lén. Engkén, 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 engkén. Aduh. Engkén, engkén. Paling jangan dia. Paling nika engkén. Sing kena bang kangin kau. Engkén kangin ini. Nika kangin. Hah? Kangin kau sing kena kan? Menék tuun. Nek tuun apal, cang nek tuun ada undag tuun, cang adéng-adéng doang. Nika aja, aja balus masih anu. Sing ada nak ngepung, engkén, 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 engkén. Bener tuh kau, ha? Bener. Bener. Ke kijo, kalau ke kijo. Boya inget, boya cang inget nih. Busan nak kéngkén. Hah? Pingsan, busan ngenek ngigel. Sing kena bang kangin kau ngene betumen tuh. Kéngkén awan Madé Rai. Nak bas igel sambil nguntul. Men yén makenyir penyingakné ilang. Punika ilang. Engkén ada. Mengkeb. Oh, mengkeb. Menyirit ya mangkin tiang. Menyirit. Yén kéné cenik penyingak tiang apa tepuk tiang badak dompet tulung apa tiang. Dompet. Aduh, aduh, nak utang dompet. Ngenah nih. Tinggi dulu. Nah, cening suud I Déwa Makia. Tiang nak manyama ajak dadua kéné, bro. Tiang ajak dadua tiang manyama. Siap, jani tiang kan dah semua payah sing itu. Nggih, mangkin pang. Nah, kéné, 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 jani. Tapi ben ada bos. Jani dot ibu nyak tua tekén. Bos sing kéto ya. Nyak tuané cén. Unduk I Déwané suba madan kelih-kelih jani. Sampun anom-anom. Ngajak I Déwa dadua, mbok I Déwa Diah Candra Déwi. Nah, cokor I Déwa Wulan. Cening Wulan Dari. Oh. I mémé nunu lélé. Apa tuh? Pelajaran budi ya? Nunu lélé. Nah, kéné tuh ning. Mapan ni jani I Déwa suba madan peturu anom-anom. Sampun anom-anom, sampun. Peturu kelih-kelih suba adané I Déwa dini di Puri Candra Candra Buana. Nah, jani ibu bekasé cara raos ibu tunan ngoto tekén I Déwa. Nak kala ada penglamar. Wénten penglamar. Bener. Keras nak ten. Ngelamar, ngelamar nika nak engkén madan lamar. Nih. Anak ngelamar, anak lakar ngalih rabi. Ngelamar. Ngelamar, jani I Déwa ada ajak I Déwa dadua. Pamekasné ané lamar tekéning prabuné ditu uli di Melawa. Nggih. Mbok I Déwa Diah Candra Déwi. Ida Iraka lamar kénten. Yan tiang nyén lamar. Nah, jani sing kéné nak mapan I Déwa nu alit kan adané ajak I Déwa dadua. Durian ada kal pamekas. Jani pang mbok I Déwa nak maraga duuran. Dumun enten dados nyalit. Kok bedikné duur engkéné alit nak pantes ya masih aliang gin abdi pelih. Beling ngentas ni cenik malu. Bah. Gitu. Ngudiang coba dong. Ada ngaéné kéto. Di puri, Mas. Tiang sing kal ada nak ngelamar nih, Bu. Cokor I Déwa nomor 2. Buka raos ibuné nén malu. Pangkat kéngkén nang ibu nyemak gaé leliu. Lamar ke juangé. Mun Cokor I Déwa wénten ngelamar malih juang kan telah di puri. Ya tiang ngalih sentana bisa to. Kéngkén belum. Bos bibihné Dé Rai do. Dan lagi lamar. Sentana, onyo bonyi sanggah nyi kok. Puri ndas kéto. Oh, Atur Cokor I Déwa di puri kénten man. Nak boyong, aduh, ada nak ngelamar nggih, bén sing kéto. Nggih. Tuh suba jani lantas Mbok I Déwané ada ditu di tetamanan ning. Lan ja kema jani sedek takonang Mbok I Déwané. Durung puput mabaosang. Inggih, aran. Dadi ramé di jaba puri. Né ba mirip, né ba mirip nak ngelamar. Oh, bén wénten nak ngelamar. Né. Usulan cang besik nah. Usul napi? Hah? Pang payu masih ya. Sudah diadé. Jalan cening manyantosang. Nggih, nggih, durus, durus. Titiang ngiring sapa tuduh tuara tulang. Inggih, laris, laris. Gelis sidang manyantosang. Duh, rembita. Pangatage Kali Yuga. Wah. Tuan mari punang wiadi. Tuang. Wah. Parangat kuta. Ngarak praja. Mandala. Wah. Padwinalang kang wipugi. Pagenan. Tuan. Yuk tiliang. Manah titiang lamun jani. Sané cén makawinan kadi sapunika. Nugtug pajalan pianak titiang. Kang bapus pada sira badé pasti. Jelas riki ring jagat Candra Buana. Wewidangan Taman Candra Buana. Yukti. Rasa susilaning guni, manah titiang lamuné jani. Riantuk rahayu pajalan titiang. Yan kudang désa, yan kudang kota, sampun kalintangin. Ih. Déwék buta bangal liwat. Biasané kauh mara ya pesu. Sipak. Ané puyung kadén maisi. Bangun. Empi dini tetambahan ini. Udut. Makaman wék paclempang. Masaba pegat. Ya masambung. Betul, Ci. Wéh! Kipak, kipak, ya nyatu. Kuala bisa mangorahang. Ngada dini. Nyén kadéné ngranang. Nak jalan mah jalan. Duh. Duh. Sekah té ada dini, Déwa Ratu. Éngkén? Sing ngidang pules bana. Ngudiang sing ngidang pules? Sawiréh katumbénan idup di kota. Oh. Wit té pidan uling di désa, uling di pagunungan, uling di tengah alasé. Dija lén kota ajak désa? Mawinan di subané jani ada di kota, baru kita merasakan perbedaan antara di hutan dengan di kota. Yén beli biasa dah. Di bidang apa, eh? Dugas nu di, iya tuh. Padukuhan. Oh. Di alas, awal. Wih, ya semangat patuh, ya ditu semangat. Bangun semangat. Hah? Petengné waktu betidur, iya ada lén itu. Mawinan yén nagih perbedaan, kan ulian ada tepuk ané kéné, nyidang raga ngraos ané lén muka kéné, kan kéto. Bah, ya. Kan cara jumah ajak kurenan ané ka di sisi lantasan tepuk ané lénan luung, ané jegég, né jumah amara tepuk cacatné. Yén nengil gén jumah, sing tai kerudungé, sing tepuk terus luung gén tepuk jumah. Kalau yén dini lantasan cara jani raga di kota. Ah, di kota semua. Ah, nah, di ada di Chandra Buana di Puri. Ah. Lané pidan ada ditu di Padukuhan Lila Serengga. Lila Serengga. Bener. Nah. Yén tepuk yén menurut icang, ah, nah, berarti, wah. Ah, kota. Kota. Uling di sisi ngenah luung. Menggiurkan mimpi-mimpi yang indah kéto setondénné. Selalu ané indah-indah di kota, nah. Di subané masuk lantasan cang. Yé iruk pikuk, kebisingan, kejahatan, perampokan, kemalasan, saling dendam, saling kéné, saling kéto. Oh, patuh kén cara nepukan rumah sakit mewah. Uling di jalan tepuk mewah, bersih, megah, mara macelep, ada nak nyebak, ada nak sakit, ada nak ngarod. Isin rumah. Yén lén tersenang, banding saja iraga gan di utan uling pidan. Petugas nu di pedukuhan. Uling cenik di utan. Kita dibentuk oleh alam. Dipacu oleh alam. Sakitnya sing ada keset. Paling tidak lung. Sing mabaju ba biasa. Yén iraga dini ulung di kota, sing ada lung malu. Apa tu? Pasti keset malu. Soalnya ada aspal, berat, puh, gitu. Yén di désa, plung, ketuk-ketukan. Sing ada keset. Oh, gitu. Langsung to mulu. To, kéné to, to. To, ti. Aduh. Oh, yén teman-temané dari itu sih gitu. Yén tengah alas. Lelipi. Le. Lelipan. Le. Lelasan. Le. Lelegu. Le. Lengit. Le. Telah kita. Nyang, lelinung. Artiné di hutan tu setpaka paru-paru dunia. Nah, to ba kena cang raos. Yén ngirup ané madan udara yang segar. Secara mitologi. Wis, mitologi, ah, sombong. Nah, jalan. Sing artiné cang sing ngenah kan ané kena cang tawang beli. Oh, mito. Idup iraga pangidang téh cara alas. Aduh. Hidup cara adan Eka Permana, Dwi Permana, Tri ngerti, Eka Permana, Dwi Permana, cang penting nawang alas saja, manusia dengan binatang. Yén alas tawang beli. Dia memberi kesejukan tapi dia tidak pernah ngomong. Taén sih yang orang cang ja ngetésin yén ida dané sira ja masayuh mriki, tenang gén pasti ketis tiang kal melindungi, sing taén orang gitu. Sing. Tapi dia tetap melindungi. Tuh. Jani yén sing ada buron itu. Hah? Pamekas ia singa, singa murti. Wéh, kudiang alas itu. Raja alas singa. Singa. Patuh kén cara Ida Sang Prabu diibaratkan kan singa dipati. Singa dipati. Mawinan ada lantas nak ngaé simbol. Paling sing ada patung singa, singa ti sina kampid. Ujang singa makampid. Dong, cing adiwasan. Pasti ada singa makampid, tu simbol pemimpin betul. Singa lambang pemimpin. Yén kampid? Kampid. Melihat situasi negara. Sing tu. Yén kampid itu kan kalau makeber. Yén pun orang petinggi, pasti makeber. Yén jani beli orang petinggi kalau ke Jakarta, apa petinggi makeber? Plin apa? Yén bo mandi dur dongos. Bar yén beli aja cang kéné yén sing makampid. Kangwang bus lah. Bah. Awak tuna. Nah, mawinan kéto ada I Madé lantas saja. Nah, bekasné. Ngajak I Madé nyén yo. Madé pasti. Nah, dané jero dukuh nikin Dédé. Pianak bapa I Déwa. Ih, halus. Uling cenik ajak bapa dini di alas. Kanti suba teruna jani. Suba lantas kéto. Yén kena bapa pang dot masih Bak I Déwa pang nawang né galang. Oh, nawang ada suatu perubahan. Pang sing di alas gén bapa ngelah sing kebisan apa. Lénan tekén menék pungkian nyuh to gén bisan bapa. Nanem séla. Yén bo I Déwa ke kota ditu cingakan ané kéngkén ada, ané kéngkén bisa ditu pelajahin ibu. Oh, di kota dong anak melajah. Ini di pedukuhan sih kan ada tugas melajah. Melajah né lén. Oh, melajah né lén. Bener. Yén melajah nyopir kan sing ada di hutan. Nek ku jaran mara ada. Nah. Begitu? Yén di kota nak saget memuruk jaga jarak. Yén raga di hutan uling pidan bejaga jarak kanti nyak rob entik jarak. Lén artiné tau. Tu pamekasné nawang jarak. Ada lantasan ini di tetamanan jagat Chandra Buana. Chandra Buana. sing ulian Ida Dwagung Istri Raden Galuh nyayut. Jegég tuh. Hah? Jegég. Keras ngomong nyayut jegég gitu berarti. Nyén awang. Duh. Oke. Ijo Madé né kerjaan sing teka. Kau Madé. Sing nawang di tempat lain orang asing adané raga tuh ngawang-ngawang. Bangun Madé. Bapa nganti. Lah, gitu. Nah, cara ngulahang kedis. Ah, angkih, angkih. Ah, ning, Madé pasti déwa nang mai malu énggal-énggal. Né pas énggalan galah nyanan. Dija ada bangun, eh. Ya kunci pintu nyep nyén nyidang pesu. Oh. Kéné bapa pejataman titiang. Sing suba, Dut. Buka makangen pianak. Tuna tiang dadi menjatma bapa, itu pianak itu. Wéh, Déwa Ratu. Ing, teng udah dadi buka anak maseselan apa toné kang né Déwa sanget sané. Tan weruh ring Belog rasang. Oh. Ning, yén belog bakat rasang, méh-méhan seleg melajah bakal teka. Oh. Ané cén raosang Madé Yasa, Kerti. Artiné perjalanan hidup anak sing nawang. Nah, nah, to melah-melah pesan to petakon itu. Nah, nang lanturang malu main, main ngal-ngal. Sastra Apa ané ngranang manusa kapetengan? Man? Sing jalian suluh tikang praba. Péh. Widya pangweruh. Nanang lanturang malu. Rasa teleng. Kadi rasa méh-méh sepanan tiang melajah, Bapa. Ulian? Énggalang tuuh ké sing kena ban, saget tagih ké nyén sing akan ané ngelahang. Sing tawang muli cenik. Bener. Tuna bejani. Mawinan patuh tekén anak mayadnya, patuh tekén anaké manglarang dana punia. Kéngkén to? Kita berdana tidak harus sugih. Hah? Sing sugih. Yang mayadnya. Kita memberikan sesuatu tidak harus kaya. Apa ja ngelah kéto anggon, apa ja bisa kéto orang, asakéwala nekeng tuas. Oh. Sing sedeng I Déwa makaon. Da makaonang kéto, bébék kita adi dah. Man? Dadi liur rambang panak. Cek magenep rambang. Nah, I Déwa bani ngraosang kéto, ané cén keketekan catur warni to, Ning. Nang raosang ditu. Man? Tetujon idup to adané, Bapa. Oh. Ada madan darma. Ada madan arta. Arta bakal teka yéning suba maluan darma. Oh, dasar ngalih arta, eh? Darma malu. Darma malu. Oh. Nguyat ikang japa mantra yan salimer ikang rajah. Kéngkén, kéngkén satuan pianak to. Pang sing nyén kabaos dudu, Bapa, pang da raosna pocol idup di gumi. Oh, pocol idup di gumi, yan sing ngelah darma, yan sing ngelah arta. Wah, tuh. Keledang pesan to bapa, pang da ja kanti raos sama jelék tekéning anaké. Ujar ala. Raos ané tidong-tidong. Nah, oh. Tuah saja bapa masih mausaha nih. Yah, dong Déwa Ratu. Arar tetan lentenan ikang jagat. Duh, Déwa Ratu. Kamulané ané alih di jagaté né. Oh, ané cén to? Abesik, berusahalah kamu akan menjadi kebanggaan orang tua. Nah, ané madan kebanggaan orang tua, kéngkén panaké to. Hindarilah kamu akan tercela sehingga memalukan keluarga. Yan ring putra suputra Sadu Gunawan mamadangi kula Wandu Wandawa. Kéto mula bener. To ané alih bapa. Wekas pungkang. Nah, yén kasuén-suén lantas. Nah, kéngkén, kéngkén panadiané to. Hah? Payu. Dadi. Ujar bareng. Nglian ring Sang Pradnyan. Elah ngawé. Kayun suci. Né mara ja. Yén kéné pakedahan panak demen. Nah. Oh, pang sing dadi kedékan gumi bapa idup. Nah. Né adané bisa bertanggung jawab tekén déwék, Pak Didi. Abesik tanggung jawab tekén rerama. Oh. Yang kedua bertanggung jawab tekén sang maraga guru. Yang ketiga bertanggung jawab dengan pemerintah. Pamekas bertanggung jawab kepada Ida Sang Hyang Widi pang iraga bisa. Ada nawang etika dan susila. Nah. Ketok penting, penting. Duh cening pianak bapa ané sayang. Naning pianak bapa né anaké buka I Déwa to. Ajak bapa sengsara sai. Yén nyatuang idup uling makelo, becening ajak lacur amat ya. Kéwala aksamayang belog bapa né kaliwat dan sida ngamertanin. Nah, sing ja lén ulian katunan bapa, ulian kabelogan bapa ngempu I Déwa uling kéné, kéné bapa dadiné to. Aja né. Oh. Sakéwala da nyini cening makangen. Oh. Teka uling di alasé ajak bapa, teka dini sat waluya ngenes lantasan. Dini di tetamak. Beneh. Pernikahan Ida Déwa Agung Istri kéngkén. Kéngkén to. Bapa ajak Jep Madé dini, da kanti naé nawang. Kéngkén ban. Kéngkén ban munyi to. Yén sing dagingin, sing slamet. Ada satuan dukuh pangetut ke kota. Di kota dini nyangklak. Terus tawang nyén. Mena ling lanang kenalan. Oh. Men kéngkén, kéngkén. Kéngkén, kéngkén ditu padi. Bapa ngraos kéto sakéwala cening bingar sebangé. Oh. Nah, bapa kan jejeh né. Jejeh, jani nutut ning pajalan dadi ikut kéngkén ya pianak. Nah, to ya tutuk. Nah, Madé ja demen ngenah kéto. Kenyem ya. Ada kenyem demen lah ya. Naratan wani. Kyang Wirasanga. Nah. Asal menyatuang wirasa pasti belum. Semitané kadi rasa cingak bapa ajak dadua. Oh. Oh, melénan buka anak girang, apa né ada nang lapai, nang lapai to. Kenyem ya. Ring Taman Sari Jenaka jani. Ané ngranaang. nang demené nawang ci. Aget ada tongos, Beli. Tongos, eh? Ulian sing kena ban arah dija kadén kalakon. Oh. Jani suba ada di tetamanan Puri Chandra Buana. Nang. Man, man. Langkung suécan. Sai ja cang raosang, Beli. Kéngkén, kéngkén. Segala sesuatu yang terjadi di dunia ini tidak ada karena kebetulan. Adi kéto? Ulian ada suécan Widi, ulian ada kéngkén lan né pidan, angkalang bisa raga kacunduk dini. Sedetik engkau ingat, nah, aku akan ingat. Ih, men kéngkén. Agung istri. Nyayut dini. Sing pamekasné Ida Déwa Agung Istri. Rahadén Galuh dini di jagat Chandra Buana. Ané mapesengan Ida Diah Chandra Déwi. Ngudiang ning kejat-kejit? Hah? Jan kejat-kejit. Kadén mara makenal. Mara makenal. Jeg cara suba tawang uling pidan rasané. Eh, kéto. Ida asung dadi pangayah mareresik ring taman. Oh. Karya sing pake-pakehan. Sampai tan gaweaken ring satua damaya tuwituh Déwa Ratu. Cara raosé mara dharma malu mara arta. Pang nu ga nyidang idup, anggon nyambung idup, kang wa ngayah mareresik. Di tetaman timiuta kang kinukir. Mantesan sekedar. Apa to? Sekedar. Sekedar. Artiné man lungsuran marupa nyak ngayah, man. Awak nak liu-liu lah. Aja. Engké. Rahina ba Ida rauh ngaba ajangan. Jam kuda bani? Ngayah suba mapangkadang. Oh. Paling semangan suba magaé. Man. Makejang bebersih ban bapa. Woi. Galah kema sanakan jani. Oh. Nah. Ini masih sekedar, Amit. Sekedar. Nak mula jam makan, mula pas kali ya ini tuh. Tuna dengan basang, eh. Bapa. Men, ken, ken, ken. Nguda sing ada anak teka. Antosan sabar, nak kebenyapan biasanya kan suba teka biasa panyeroan. Nak bekena asa bekriok. Oh, waduh. Merasa suba basangé sedeng. Nah. Yén kekeneh ban icang beli. Mengko kéto sih. Sing basang né, sing I Madé Seduk. Apané? Penyingak né, keneh né dot, eh. Oyong né, balikin, Bro. Duh, Déwa Agung Istri Cokor I Déwa. Nah, jan kénten ajang bungkus. Oyong, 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 oyong. Ampun sami. Ampun. Nah. Ampun. Jalan. Ini ya. Bon. Bibir ngajak kedamang. Ini Déwa. Marga Cokor I Déwa. Dot lah, eh. Déwa Agung Istri. Jalan. Debras ulil maring. Oyong né. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Kéngkén né, kéngkén né. Buat kau jadi kéngkén. Itu, eh. Kéngkén. Tidak ada kéngkén. Eh. Yén uling di Kelus kéto. Ané aban-aban melengis dagingné sinah luung. Apa? Apa tuh? Langsung. Sing ada kletag apa? Kletag apa di situ? Hah? Kéngkén jani abadi. Koné bisa ngraosang seduk. Mara tunian seduk. Di subané. Do, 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 apa, Agung Istri. Madé pasti jua Déwa. Adé, Madé pasti. Tel wecanan Ida Déwa Agung Istri. Cara suba. Cara suba sai. Radén Déwi. Aduh, nawang. Nah, sugra ampura titiang Ratu Déwa Agung Istri. Aksamaya nira kasepa. Makelo saja Madé ngantosang anaké buka gelah. Kasep saja gelah ka taman, Dé. Ih, tondén banget bisa bebareng, Bang. Iya, tunduk gitu. Iya. Ratu titiang déréng seduk. Ah, jani. Kurang tondén seduk. Pas ngajak bapa kan ke satu bawa tuh. Bo trompong cenik kan nih. Apa tuh? Bo ngeriong. Wih, apa bisa? Suba liwat pawanang. Adi liwat jam kalanan suba kalanan, Dé. Bo. Nah. Dé. Tunas, tunas, tunas. Ayo. Hai. Aku dong apa tuh? Dong apa? Hah? Sik deh. Ini naga masa? Belum. Belum deh ini. Ade kan, Mas. Bani raga bapa ngayah. Hebat Déwa Agung Istri spesial jak mak. Nasi asli deh. Beh, ada nasi asli. Nah. Ah. Sing tau banget dunia. Lian seduk. Madé kan sing seduk. Kan bapa ané seduk. Apa kan dirasa Madé nyingak Agung Istri kan mau ilang seduk. Dong Déwa. Adi gitu. Nah, beli kan sing seduk nyingak Nyoman, mau beli warung. Jangan nih. Apa nih? Lihat. Lihat. Nah, kan kurang, kan kurang. Nggih, beli nenenan. Berangkat. Mula bebeki. Nah, nih, Bang. Diajeng bani memanjang. Mula bebeki, naon bebeki? Bapa parekan, Madé masih parekan. Yén bapa tondén modar, Madé maluan sat waluya, Madé alpaka. Oh, harus mendahulukan anak lingsir gitu. Benar. Ajarilah anak-anak sedini mungkin, oh, sopan santun yang Wah, lemek bébéh ya di satu. Lanturan, lanturan. Kadang ada sesanan. Lawan ini, lawan ini. Hai. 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 Bapak sih noleh deh. Ah, gitu ya tuh. Jabat sih. Titiang manyumpang. Weh. Di subadan ada bunga dot. Mantap. Bimbang kéto. Kénkén ya aget ya i bunga mentik. Bah. Di subané kembangé ada nyén nak bakal nyumpangan, sing pocol ya idup dadi bunga. Kanti kembang. Apa buin kanti nyidang nak unggah nak ka palinggih. Ini saja aget ya. Aget. Bungan cempaka kuning. Oh. Mula kalih. Cempaka kuning. Tegeh tongosné. Boné miik. Miik. Yadiastun sing kembang. Sarinné nu di tengah. Kénkén rasané. Mabungkus amplop. Eh, maksud beli ya? Sarin di tengah. Kéto. Yén bodot, kemudian raos kén. Oh. Nah, kénkén ladné. Ada kena, ada raos, ada. Kudiang bensin. Nih. Kal mamuruk belog. Adi kéto. Man maksud kénkén. Yén bor tegeh, kénkén carané kan cara jadi lah cara yang bakat carané apapun bisa dilakukan. Yén aliang juan. Yén aliang jan. Yén pongpot. Nah. Ih, duéné jemak Bapa Wayan oré nar. Aluh to. Apa to? Biasa. Apa to? Biasa yang ngaé jukut. Aku. Kulit durén. Ya, paku saya. Kulit durén. Makan paku saya. Kéto nyamon tak liu. Kulit durén nang ngono jukut kan ya. Kéto, Bli. Heeh. Aluh ka uling malu. Tuk taka durén, kulit durén to. Isina bé, isina ramas, jena baso. Entong to. Waduh. Nang ngono jukut kan sing dahar. Dah, dah, dah gugu ya to. Saja. Tuh, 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 tuh. Cerancang belahan pucuk. Yén ada belahan pucung, pakailah sepatu. Apa to? Sepatu angon. Setia. Terus? Pa. Patuh. Patuh. Tu. Tulus. Tujuan. Tulus sang ragané. Gedéné bayu deh. Gedéné bayu. Yaning paksa titiang mengalah. Kénkén yang sohang. Maman, nah? Tanurungan tangkake sakit. Mara ben belog. Dija ngalih. Asal pang sing magaé, pang pikolih. Wé, asal benak ulung pasti besakit. Nih, ben, nih pada ada tongos pembelajaran raga di kota jani. Yén dot ngelah, yén dot pang bisa harus melajah, yén dot ngelah harus bani tuyuh. Bani sakit, bani ulung. Jak majalan malu. Risikoné ké kawan durian. Mati ngapung bunga tong bakat sumbang. Acut tiang, Po. Mati tiang. Né adané cening pesimis. Jelék kan itungan malu. Né luung-luung lah itungan. Ngadu-ngadu deh dia. Hah? Luung pengaduan dia. Bener, adané kan penyemangat. Nah, iya, bener nyam. Nah, yanin saja saking sarang. Oh, kan? Tukang pongkot, tukang pongkot. Yang suba kena hepes saja. Ngodiang takut tangkah sakit. Nah. Ini mara ya. Payu siap. Pantes tak tangkah sakit suba jejeh. Kéngkén to? Janji Ratu Ping Serining. Lah atiné ketuanga. Malu nak. kita Yan suba lantas makita, ada kita kenehé bakal nganggo I Bunga. Yo, nah. Pang kéngkén. Pang negak di kursi kejengit, pang ada nyikatan. Pang ulung bungaé. Tuara bani ngalakoni. Dija ada unduk. Nah, dija ada unduk. Dot ngalih bunga pang maan bunga jeg sing bani ngudiang ngoyong kan bakat memodal ban ngoyong. Ban modal ban ngoyong. Dija mlajah ada unduk kéto, ada sastra ngrosang kéto, nyén ngorin, nyén guruné. Apa tuh? Aduh, aduh. Tuh, tuh. Hah? Hah? Ayo, ayo. Nah. Wéh. Oyong, oyong nih, oyong. Atine ben meneh, ben. Nah. Bawa bakat. Bakat bunga, ba. Oh, ba cara munyin kutah. Sing perlu ngoték ben bunga. Bunga kali ini. Beli, beli tuh. Oh. Bawa mau buka nasi bungkus yang, eh. Hah? Mak, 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 mak. Mé. Tuh, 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 tuh. Tuh, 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 tuh. Tuh, tuh. Sapunapi niki, Bagong Istri, kejebos wénten sekat rauh, nyan. Titiang ten, ya, sebab ten. Bagong Istri titiang mapamit. Ngiring, ngiring, ngiring. Oh, pesamat, ya. Masinutan, dewa masinutan. Kabeh, kabeh, deh. Ada pasti kita masih ada banyak. Mé, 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 mé. Jalan, jalan terus. Aduh. Beli, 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 kelunas, tapi kelunas, nah. Abang dekat tengah. Ngiring, ngiring, Ratu. Sing nonton dumun cokor dewa, Ratu Déwa Agung Istri. Yaning suba Jagat Kali Yuga. Tur jana lima murti. Jin sétan memedi. donya. Masuk di awak manusa. Awinan manusané paling tuar nawang. Ané kén beneh kalawan beli. Saduwet luh papaté dadi nenem. Teka jogéd baru, bapaké kenyem-kenyem inget kén gendingané dugas SD. Ulian nepukin penontoné kena penyakit siap. Ngurag. Kéwala termasuk liu masih. Kursi penuh. Yén sing tiap gumi kéné, jeg bo jamin penontoné pasti banyak. Om Swastiastu, Ibu Gubernur, pasti nonton. Terima kasih bantuannya kepada komunitas RRI. Yén sing Bu Gubernur nyuntik, bah, bo mati suri aja. Kéngkénang, tepuk tangan. Sampunang riki gén yén, Bu, élingang seterusnya nggih. Lewat riki titiang matur, nak seni mula ampun mati suri dah. Men kéngkénang ampun 75% ampun pensiun, tiang ampun duang tiban pensiun. Ya pensiun, ya kena Covid, MPP biin gitu. Mati pelan-pelan. Tetapi apapun itu yang tidak memang bisa kita prediksi, kerta kita nang orang, aab jagat, hukum alam, pasti kena. Tetapi Sang Maraga Guru Wisésa sampun nitenin. Jaga jarak. Man alasan dik penonton bedik jaga jarak. Begitu pakai masker. Penonton pakai masker. Pergina nganggon masih masker. Mara tolih jenengé cara belauk, oh, tepuk. Misi beténé kena kawangan jangin tali bin bedik, cara wayang mah kedat, kedat, kedat. Tapi itu yang unik, pang taén ja. Sekondén ngalahin gumi dini, sekondén dipanggil gitu oleh Yang Maha Kuasa, karena bagaimanapun tuh, lekad hidup pasti mati, mati sudah pasti, cuma kapan gitu. Tapi jangan dicari mati itu dengan melawan yang namanya anjuran pemerintah. Ah, sing kéngkén, sing kéngkén, ila-ila, dah tua orang ila-ila. Kéngkén jeneng ila-ila, sing tawang. Patut cari jeneng Covid deh, kéngkén jeneng sing tawang. Tapi ngerasang-ngerasang. Inilah. Tapi tetap semangat. Satu, untuk meningkatkan imun tubuh harus pikiran tenang. Untuk mencari ketenangan harus ngibur, harus ketawa. Ketawalah sebelum ketawa dilarang, kita nak ngeraosang. Liu terapi ketawa. Terapi. Di RRI saya nika makelo jo nika. Dadong tiangé bunyi mah. Ambil aku ngomong kucit ngambang. Kucitné paling. Kadén nu nyem dadong. Nah, gitu. Nah, mangkin tiang keur ngibur masih bedik. Walaupun bedik-bedik man waktu, tapi ya berisi gitu. Jak ngecak malu. Tukang suling ini sing nganggon masker. Yén suling nganggon masker, kéngkénang nyuling. Sejabin gaénang song masker acolokan suling. Paling istiméwa tukang suling ya. Jak. Jak. Ci. Raméan penabuhé ngejak kadang penontoné. Nah, harus seimbang. Penabuhé ngejak kompak, aban ajak 11. Penontoné kedék kakak kikik, kakak kikik. Mungkin nyah, ampunang nyah, nyuh ajang pang sing nyah kéto. Ayo, pinpok. Cuk. Cuk. Ci. Nah. Aduh. Adi kadén cara nyak pida bayu nak lén ngecak montor tan marasa tiang. Jani bejek uyang-uyangan adi kéto. Pedalem tiang ibu tiang nyanan bin ngalih anu nyan ambulan nyan menék di koran itu Gedé Tomat anu pingsan kéto. Ada tu betara di tiang nunas ica pang selamat tiang boleh ketemu jak kurenan tiang kéto. Aduh. Ketut bagus bangunang ibané. Né suba lemang. Agak kelas. Padingehang Sulingé naé mara sing orin sing nyuling. Munyin suling. Adi ajaba. Bangunang iban ci, Dut. Buka, buka kéngkén. Cara serina. Munyin suling. Macadang gempul. Rinik ya ya ya, ya rinik ya ya ya, ya rinik kara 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 kijang jang, jangi jangi rinik kara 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 kijang jang, jangi jangi rinik, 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 rinik. Beli, beli buntel. Héh, kena milu pang lantang. Beli. Oh. Beli punta Gedé Tomat tuh seleng. Ada, ada, ada. Mara adé, tenang aja niki. Tiang sing kéngkén. Soalnya adin tiang ampun lén dia magaé, suud di RRI. Dadi dinas kebersihan. Jadi gitu. Nas ni bersih. Dinas kebersihan inilah orang ciri orang terus terbuka beli, beli Gedé Tomat tuh seling. Béh. Ajin sing muruk nyak, nyak pangus benyah ni busan. Dut, woi. Awak pergina bo oper sek. Oper sek to? Oper kén 50 umur. Oh. Bo imang, imang, séwanga kompor kén panaké. Nah. Nyang, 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 pererata sedang mantu. Oyong-oyong malu dok, dok énggal-énggal mabeli nak matutup di dalam puri. Dada kema ngudiang, kema bemalu-malu. Yén dadi ban, pang nénang ja. Hah? Yén dadi ban pang énang ja malu. Bila perlu da mati-mati, pedalem kéné seni di Bali yan sing raga ngorin nglestariang siapa lagi sing kéto. Iya. Beli, Wut. Beli Punta cangkal pesu beli. Iya, pedalem. Bos siaga ida dané. Sabinané kén senié, kurenan belié ya sedeng bajang anu. Oh, itu. Kalahin mati itu beli, beli énggal-énggal beli majalan nah, tiang ker ngalih buin bu pasti kéto. Bu. Nah, nah, kéto cang malu nah. Nah, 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 nah. Undag pisan parhyangan Wayah gending. Apa kawigunané parhyangané kapertama satuang ci? Genah emas taweg widi Abesik kagunan purané anggon tongos genah nunas ica ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Kaping kalih arcanayang. Kaping tri Sang Hyang Sruti. Ada pura, ada arca, ada sruti inggihan wéda. Benar. Lanjut. Sang Hyang Wéda Pragan Widi. Bapan Sang Pradnyan maosang Wéda Paragayan Widi. Men, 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 men. Wéda Arjanget artinipun. Wéda, arca. Ada, ada artiné, ada artiné. Ada. Men. Yan ada pura, pastika ada né kepercayaan ke merupa lingga, arca. Pratima, arca. Ada wéda, ada wéda. Arca pura miwah déwa. Tetelu dadiné itu. Au. Ada pura, ada arca, ada wéda. Makejang jangkep. Ah. Tangan dedik. Melangas adik. Yan mapun. Wih. Wah, biin, biin idup. madan Tri Kendayana. Mula nasib dadi pragina. Pantes, Bang. Beli nak pepes ja ngintip cai pules jak kurenan ci. Engkén. Dong demen kéné, demen diningal kéné. Ada ciri. Engkén. Asal magending kurenan ci pasti wah, kéto mah beli. Apa? Bulan makalangan penyu mataluk. Bén. Mana dia? Dong nak kéto nah. Pedalem sirah tumpang. Aduh. Sugra yang terhormat. Mau diolah sica oton tiang mangkin. Ibu berkenan ngundang tiang jebos. Aduh, ampura ping banget boya tiang merintah. Dan pinaka sumpang kuangan baktin tiang ring ibu. Pragan guru wisésa mau diolah siang dengan dan buang tiang igel. Ampura ping banget. Tuun naé, tuun naé. Tuun, bajani cang SMS duur, cang beten. Cang panjak, cang milih Bapak Koster. Betul lah, Bap, ji keperluan. Oyong, nak ngalih undak gambelang. Sing dadi tingilan lagu é. Oyong, pisan, Bos. Kehormatan buat tiang kayang mati, tiang inget. Mau diolah si coba. Om kesem, suameneng eneng. Oyong. Gara-gara beli né. Tan dados sembarang nggih. Nak nyungsung taksu harus Om Mawi Om Wastu. Inggih, Om Mawi Genamastu. Panjak sugra, sugra. Sugra pangpuluh ratu. Kesama sawamma karewa. Suksema. Pang laé, dingeh beli, dingeh beli. Pang laé, pang laé, pang ada nak ngupah. Inggih suksema. Rahayu sareng sami. Nak ibu. Misi basa Kawi ibu é dingeh ci. Hah? Basa Kawi mari ibu é. Engkén. Deleng, deleng, kéto ci. Deleng, é? Delengor. Inggih, sugra niki mawali pica taksu. Suksema. Inggih, bénjang tiang mrika tangkil. Inggih. Wan. Kéné dadi baru beli nawang, itu nian ke ngusul di belakang. Beli, beli. Beli, beli binjap yén ada ibu nonton, jak sogok udangé pengenah lengar cang. Tiang berpikir, ternyata peman ja nunas. Tapak tangan. Ageté sing dadi alih, lacuré sing dadi kelidin. Nak mula kéto. Ibu Gubernur ngenahang menem pedagingan. Aduh, adi nanem pedaging. Mene anggap daging né, daging né, né, né kan daksina, Ci. Daging plak. Coba kita lantasan dingeh bin orto, di media sosial, bin dingeh benar apa sing, yén pelih tolong dikoreksi. Dia malu. Om, beli ngomong di hadapan orang. Ya, iya. Umum nih, apa satuan? Benar. Mara kerman nunas pica, Ci, bas gedé ja satuan, Ci. Kepedan ya? Tuh, pokoknya ker Pak Gubernur, Ibu Gubernur nyanyiang saput. Oh, cigen, cigen ketunasang iban ci, beli sing kenahang. Oh, kang bareng nunas. Cai kan menyamo jak beli. Ini kelihan. Cai man pica uli Ibu Gubernur. Cang beli mah. Bet benah. Ada kaja. Ada kelod. Angin. Kauh. Luh. Muaning. Peceng. Perot. Beli medar, cang masih medar. Nah. Lacur, cang beli masih lacur. Harus. Sugih beli cang pembarang sugih. Ya. Kenah beli kéngkén. Gelah beli né cai ngelarang. Kurang beli cang lang. Asik. Oke, maksud beli kéngkén beli. Yang dengan material Yén itu kan spiritual. Ini mencikan itu, Bu, dep nih, yén kita yén payu. Yén payu, itu mang dia sabut. Nak cang ji ping srining segara selat pitulas lain gumi. Cang sing ten, sing mai kema ngidih apa buin nunas sareng ibu, nak ibu mapica. Benar. Pang berek ibu cang nagih sing. Sing. Nunas sing. Sing. Ida Sang Guru Wisésa kadi ibu gubernur ngicén. Hah? Man, man Kartala bin cang Ketut bin Kartala bin putu. Dah né kéngkén kadén ragané. Ida teka, itu aja. Ibu nak sing majanji pedalem uli pidan. Sangkal kaang aja. Kéngkén. Ulian merekak tepuk aja. Au, sing kéngkén merekak pada umumnya sing ada awak nungos merekak dija raga merekak yang pemimpin sing ngelah rasa egois, kapan raga keterpacu oleh kekurang gitu nah. Woi. Au. Dija raga ngajak rakyat panas tis yang masalah saput kacang ibu. Nah, benar-benar jadi ajang orang tuh mesti kéné makéto, pas sing mesti ngaé proposal, bin saput besik. Nah, yang spesial ibu, nah pasti ibu nak sing demen majanji, ibu pasti kal mang, bin puan ada kéja. Sing ada kéja. Sing ada kéja. Aing. Sing ada kéja. Aing. Mulai aja. Kéngkén. Bareng-bareng kema. Artiné kema, da, sing amrih sukané awak tan doh larang lén, ada sing kena kéto, sing kéto. Ya. Ya raga nunas. Kéné raga nunas. Oh. Nglungsur tekén Ida Batara, ngidih tekén nyama yan mula ibu suéca dong kayun ké ragané. Pang sing beli ké jacang, penabuh perlu pasti diperhatikan. Nah, tuh, pasti. Ngedén-ngedénang. Yé. Ngedén. Yan ibu ké kalau nyak mau berbicara. Né udang né belum luung di. Luung. Ya saput di jaman tuh. Nyumah malih. Bah. Nyewa, nyewa, nyewa. Udang nyewa, bina raga mengabdi dengan RRI. Oh, gratis. Sekali, hah? Gratis. Harus anggon tuh sampai selesai. Berarti sing ngayah. Dong urusan kéto di dori hitungan tuh. Sekali di udara, tetap di udara kéto nah. Nah, ini. Ini. Ambo kena ban ben cang matakon. Siapa anu ditu sebenarnya? Berbahasalah yang baik dan sira niki. Ih, panten tiang iwang sira. Gusti itu. Semua pasukan siap gerak. Betawang bari besiap ben jumina siap. Ida Betara Dwagung medal. Ada upacara yadnya di pura desa. Semua bendesa yang ada di sana siap dengan jaja duang ingkak. Dan sekan gang siap-siap ngoyong di gang. Sekan gong. Oh, sekan gong. Sekian laporan selesai. Puput. Sané déréng polih saput nglapor. Nah, isin mesti tepang sekan. Man tugas langsung. Apa? Nepak pejenengan puri. Jenengan puri. Pang sing ulian beli rep wibawan purinya. Nyén ngagungang Ida. Yan sing raga. Oh, dini di Melawa. Oh, pura. Telu gendong puri beli, makejang masaput polih, misi idar-idar barak, simbol dari suatu keberanian. Dija-dija wastra barak semakin marak, semakin hebat, oh. Degdeg agung mamunyi. Aduh. Suaranyane manis mulus. Yén suba masuara gendongan puri. Bung. Kung. Bung. Kung. Wék. Aduh. Bung. Ciman ngidih bungkung gratis si puan tepung. Bendora aja, men orang gitu. Ajin, dong orang gitu. Ajin mara kéné yang jadi jenak, wét enten kayun nggih durus. Aduh, senage ya. Rezeki gitu. Tuh bungkung né man masih. Apa deh? Di Pangi. Pangi. Pangi deh. Ngawe renot. Sang mireng. bek ring bancingan. Riasika Iya, sayang. Amrang ika satuana gandong. Kongkang muni agendura. Ayah saya, aduh. Hah. Hah. Bayu kaperusan aja. Aduh. Aduh. Makejang Surya ketis beli. Hah? Nyang ada pemedal Ida Sang Prabu. Ida Sang Suranata. Hei. Sura. Wanen. Nata. Inggih, Ida Sang Prabu. Ya. Ida Wanen. Yang. Siaga, cai. Lurus. Wah, sang rangsa mabusana kadi nata. Aduh. Nganggehang drestané. Benar, benar kéto. Yadiastun ada nané madan jani kontemporer. Kontemporer. Apa ja luiré ke kolaborasi. Kuala drestané kuno tetep dresta, tradisi tetap berjalan dengan garisnya. Yul. Yang. Awas. Lurus. Ah, gelang karang joreng. Wéh. Dajil. Apa éh, Ci? Ikoplar kowe. Jak sing rengap bos nih. Jak kadang menyan ikoplar. Kan kéngkén adané adén situ. Sing mesti buat di dor sing lengar adané tuh. Ampun, Jo. Di ajeng Ida Ibu Gubernur nikang ikoplar. Sing bisa nang alus. Nak bos sing kéngkén, benah-benah matur kén bos, pas saja matur kén bos. Ah, ya. Oh, cedani ulun. Ya ada ring dija? Yan ring swarga loka kaya apa tuan tu? Yan ring swarga loka. Bener. Napi Siwa loka, napi Wisnu loka, napi Brahma loka, napi Indra Kala? Adah, Indra Kala, Indra Loka, you know. Indra Indraloka. Ya, ibu ngomong kala, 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 kala. Yan ring Indraloka kaya apa gelah? Yan ring Indraloka. Bener. Cara nyén gelah to, cara nyén gelah to? Sang Hyang Surapati metu saking kuta. Luir Ida Sang Hyang Indra rikalaning medal ring kendran Idane. Tuh mara cai parekan duang. Dija ngalih parekan cara belen cai da, keweh ngalih da. Oh, murah. Suud, mundur. Oh, suud, nggih, nggih, nggih. Nyén sing ngorin makawin? Nak nungkak makita gumuru. Yan dadi anak buah, yan sing anak ngorin sing dadi benang mesangut. Yan anak buah harus diperintah. Bener. Kalau sian sing perintah kan gaé. Sing dadi ngawang-ngawang. Bos ngoyong nak buah magaé itu sing mingsan nak buah itu. To madan Ki Layu Menedeng. Menedeng, Ki Layu nuncang balayu. Sing idang, bin. Ah, kampung. Sutera Perma. Kering. Sing ada busana tuna, gelung beberangkat, busana maparada. Dok, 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 dok. Yo, Jil. Yang? Né jani dini di Malawa yan dadi ban seni budayane pang sida aja. Pamekas seni arja, seni drama, pang sing punah. Inggih. Cai panglingsir seni tau? Ya. Tugas cai nglimbakang seni budaya ke pelosok-pelosok. Sampunang sangsaya sepanjang Ibu Gubernur suéca. Maka dari itu, komunitas RRI Denpasar harus selalu menyambung dengan Dinas Budaya pang ada langgeng, dah. Betul. Dah perlu nanti termasuk Dinas Kebersihan. Harus. Bin Dinas Kebersihan. Bila perlu setiap PKB harus pentas ini. Iya. Gimana aja caranya tuh Bang Lolong biar bisa kita ragaman ini gitu tuh. PKB 2022 ini, lalu dari sekarang kita kena-kenangan itu. RRI biar selalu jaya tuh. Gitu, Sani? Betul. Pas. Artinya cara apa orang ki pas gitu matur ke ibu kan? Pas. Nah, itu mula yan adi ban pangajak seni budaya nih. Yan ten raga ngajak sira malih. Benar. Jil. Ya. Bangun. Ya. Bangun. Tan juari, nah, kali kéné bangun sih begitu. Yakti boya titiang tuna bakti tan. Astepung mibur coba tan manat. Jugra pakulun tan purun tan bangun kéné. Shh, seken niki ampun ngengai niki. Bu, menang. Maksud lo? Lo nggak kepikir ya? Jil, bangunan. Coba li ningal tuh. Ya? Ya? Bangun. Oh, oh. Iring lah masolah. Oh, iya. Kénten, Jil. Parekan sayang bagus, Ci. Bangun, Ci. Ngayah masolah gelah, Ci, ngigel. Jil, bangun nun, Ci. Tiang bangun ke ngeres kan otak kéngkén. Yan ten ngeres, ya perlu raga ngeres pakapa tuh. Penuh hidup ini perlu rangsangan. Jangan salahkan mata memandang. Oh, gitu. Jangan salahkan mata memandang objek itu merangsang. Apa yang merangsang di Bali? Budaya seni arja ini harus merangsang. Kéngkén, jengak, jengak. Coba mula ni ajak lah. Ada gelah nak jalan. Jengak, jengkeng, alusin, roras. Mawin ada arja roras. Oh. 13 besik yang ibu dari mantri Buddha. Oh. Nak bawa dot saja. Iring, iring, nak kaya, nak senang, masih ngajak kantor. Toto Jil, ngudiang sing mana? Toto Jil gitu terus. Nang minum celu Jil sing, Toto Jil terus gitu ibu. Kayak niki janji adalah hutang. Pang sareng. Tiang ngiring, anu, repot-repot kan malih. Ungkuran. Tiang ayah bangun malu, iring ke masalah. Kebearan saput dah. Asa, ada, aduh, kéngkén beli gedé, kéngkén, kéngkén tuh. Adi dini bangkes-bangkes dia. Padahal Saput aja. Sing taén mau keber saput. Jangan mengungkit masalah lagi, sudah selesai. Tinggal tunggu telepon. Da ngaé masalah bén da ngunduh saput. Ilu cek. Pasti. Penabuh ilu cek. Nah, raja sareng mesin. Inggih. Sing kéngkén gelungné agak puang ndak nunas. Ah, bas. Sing kéngkén. Yang penting ngajak onyang, pica dan pica dan jadi masalah, yang penting ibu bakti, kita setia sama-sama memiliki nih kémanten. Dija ngalih barang cara adin cainé. Inggih, kayang niki pasti, Bu. Kéngkén kiri-kiri. Bos siap sih. Ampun. Mas saja. Mirah ati. Ati. As. Dangan nang nyidang apingan. Pindah kalih. Wéh, pang patuh sajan. Nyak pas. Nah, beli sing nong. Rendang dong, lir, dong, lir, dong, lir. Ngerakin tatas kemantian. Nut, nut, nular, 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 munik merdangga. Nah, aden-aden bocah makejang. Teragiang, teragiang Deuni. Ampunan menggah marah begitu. Lemu sing adi orin petin bungut. Ci nak pangus mula. Kudi. Ba pangus, nak. Milu pangus dah. Ci. Ah, saling tundikin pangus. Saling sigit pangus. Pangus. Ci nak cara awak sangsangan. Kéngkén. Apa gantungin jeg pangus? Nyangateng aja mung adin ben nyangateng megel. Duh. Sang-sang bisa nglemekan adin. Sing diorin, kéngkén nak mau nyambung pancal sepit deh. Puun benung pang bareng puun, sing dadi benung ngawak-ngawak. Oh. Ni, ni, sing dadi orin bareng dewe. Ampun glemekin titiang. Glemek, oh. Tetep masih medajan Gianyar. Apa? Kéngkén. Bang. Bang itu? Bengkong. Lekok keluar bende. Apa? Belum lebihan. Yorin, ya. Kal panggang sih lah kene. Bading mangkin. Pantan, pantan lebang sih, Pak. Bodang badingan. Ini yang biasa nak siap mapanggang, udah gelah panggang sih, nak kan kenal sini. Ayun Palung Cokor Ratu. Kaseng matur sih gelah. Oh, kenten. Cai negak mapan subuh ngayak ngigel. Ah. Bang kan diorin sing nawang budi pekerti dadi parekan. Oh, tabang Budi. Bawa mati. Hah? Ya, bos, sih, kita sing tadi cang bos, nih, yang ada, sih. Sit down, please. Yes, okay, no problem. Which skin one more, okay? In the very floor and this me, this also. Yes, yes. Yes, yes, I do. No. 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 Oh, yes. Understand? Yes, yes. Understand. Sidun. No, yes. Ya, banyak latik. Oke, kita sidun, sidun bareng-bareng. You my brother. What? What? Matur, Jani. What is that for? Inggih. Mangkin titiang matur ajeng Palungguh Cokor I Déwa. Singgih Ratu Sri Pakulak. Gong, gong. Eh, udah pulas. Gong, udah, udah, udah. Sebagai Wirya Sinuhun. Kondén gong mara gong. An mulih mau. Saduuring pertiwi sesorén akasa, tan wénten ngasah pada. Bawa wibawa prabawa mateja, wikan pradnyan. Palungguh Cokor I Déwa sampun sami punika. Medal mangkin katangkilin antuk titiang ping kalih ipun I Lengar. Sodung orang adi. Yan monto ké luung atur, dija isin kéto mangkin. Yén ada sing jangé cangah uang né, sing nyak, sing nyak. Oh, tekek apik lawangé. Tapi apik lawang sing di lén kéto. Inggih. Ngraris bawacana Palungguh Cokor I Déwa. Ngraris, ngraris. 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 Oh, ya ora, yén umur 60, Yan, sing lah cucu né, Yan. Umur 60 ngraris. Yan, yén bu mati ngroras. Nggih. Mailah nu babo nu. Mula nggih, Bang, Bang, melen cik ija. Biasa nak konyang bola mantu, cucu ya tenggelan to. Kalingan cucu mantu. Mantu tenggelam. Mungkin lah panak lo to. Jag panak né itung nu dini. Udang panak, nak lian itung panak tiang lah kono. Siap, Cik. Siap lah. Siap, Cik, mendo. Siap, Cik, mendo, gelah bahas ini. Sira nombang. Tuh, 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 tuh. Siap. Bang, munyi ulung kan aden, Cik. Tiang, tiang, tiang benengnya ratun mabaos nah. Nah, jani suud sih mendo munyi. Tiang tunian, suud tunian, tiang boleh. Nang beli ngena, nang beli kéngkén, nang cacing. Wéh. Tadi cang, ya, beli. Kéngkén kena. Lalu ke itu. Cang, sana aden sih. Ditu. Bela-bela, bela, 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 bela. Doyan orian bengeleng dah. Matur tadi, matur bela, bela. Macam matur bela, sing matur bela. Ini menyala tak kene tadi. Nah, tengiling ibu tunggu be 1 bulan, kan. Ila sebanding ibu. Dah lah kangin lah ati semakin ngenah, kan. Énten men keadaan sebenar iki, jam sebenar. Inggih. Inggih, nggih pun. Suud, Bang Tengkeleng. Siap, siap. Jani baos gelah dingahan. Betul, mabawa nah ini dunia nama pun. Inggih, gitu. Siap, Ci, Tengkeleng, Ci. Ba purna kenah, ba luung kenah. Ba luung bayu. Cara nak kerauhan. Sing cara, sing das kerauhan. Sing percaya yén cai kerauhan. Adi kéto. Kéngkénang meleker tedun Ida Betara belig di nas cisrén. Sing lengar nang ci dah siap menda nak mula saja awak lengar tengilan awak. Jak bang kemo dah laku aku kerauhan bin. Prabu Sugeng mawi bawa suba kalekta uli nguni. Nah, saking riyin sampun kasumbung ka jana loka ngeninin indik kawéntenan Palungguh Cokor I Déwa. Para ratu pada kasanggar ngab malingab duara bani. Sakancan para ratu ning ngandap kasor. Aduh, negara kasor, rengep, mereres, kesatuan li, sing bani. Apa buin Ida ring lawat Ida, Prabu ni lian. Jerih. Ida. Sangkan pakarden lalanging pitung katurunan tumurun. Sabinaning kéné beking arta brana, aja, kapradnyanan, kawidagdan, kawicaksanan, persis lelangitan Idané pidan. Pitung keturunan. Mawinan lek beli cai Ida patuh masih pasti sing kayun lakar ngélingin yén prilaksanané sing luung. Saja. Yén saja pang nyak nganutin leluhuré, bangga, tereh, saja, malawa pati. Cara yéh liluan pang ja kéngkén liluan mening né, di tebén pang kéto. I panjak tanana wania. Sasai ngaturan utpeti. Tan hana wang magawe kala salawas dirang sediwi tumiru kadarmastan Sang Nata. Nityacana. Man, man, man. Nganutin panjak-panjaké ring kawéntenan Ida Sang Maraga Pamimpin, Sang Maraga Guru Wisésa, sing ada malaksanané corah. Da ja bakal ngelah keneh malaksana kok kéto. Ya. Yan monto asih punia bakti Ida suéca. Saja. Panjak bakti. Bakti. Ngaturang upeti. Mending. Atur-aturang duén Ida, sing ada. Yén pidan upeti jani pajak. Pajak jani kabaos. Jagat lana élah alih aluh teka. Tirta teta gumi rayu menawa dirgayu. Yan amun kéto, kemelahang utawi kabecikan jagat druwé, wénten sapalinggih aratu nyeneng nata ring jagat Malawa. Tan wénten purun panjaké. Sakancan gaéné keneh méweh, ja aluh tekan. Mending. Apa krana kéto? Bakti ngajak asih punia nak nunggal ya. Gotong royong. Gotong royong, kerja sama. Duh, duh, duh. Dah, Ji. Ya. Yan di guminé agaté sing dadi kepung, lacur sing dadi kelidin. Inggih. Yan ban sugih dini di Malawa. Praratu ané lianan makejang, matatu baong jag nguntul, nguntul, sing ada bani melihat kapin gelah. Inggih. Kéwala né jani ada baos bagawantan gelah. Sapunapi? Pang nyak ajak jagat gelah tur maning melah gumin gelah. Nggih. Pang sida gelah kadampingin Arda Nariswari. Dang bani koné patut kadampingin gelah. Oh, mangkin Palungguh Cokor I Déwa pacang ambil rabi. Bener. Ampun madué tunangan inggih tetagon. Yan tunangan to suba uli pidan ibun gelah ditu di Candra Buana. Oh. Ngenikin gelah. Ning énggal Déwa ngambil rabi. Sué ampun nika sué. Suba makelo gelah niki. Né jani gelah suba pragat itungan jak ibun gelah. Wah, artiné mara. Jag adi jani di taman gelah inget nyemak jani. Ring taman. Bener, jag inget ambil gelah, aba gelah mai ka Malawa jag makerab Kamis. Ampun lali mato mas berlian mulih, sarwa mulih bakta mrika. Jag makejang kasugihan dini ibun gelah. Sedeng becik, oh ya. Tiang keur nganten masih benten madué panyeroan nika. Ah, panyeroan gelah suba nawang. Nggih. Jag panyeroan liu pesan ditu nak kéngkén ka lali. Jag gelah dén manu tunasin. Wah, yén kéto ngiring. Ngiring marga. Mangda nénten kasép pamargan. Kota Wijil lan ka Puri Candra Buana jani tangkilang. Parekané kalih kamangiring. Ngedé beras sida lumampah. Ka jagat Candra Buana. Kagian. Binginé makemarang. Niki pinget utawi ceciren. Wénten taru wandira kemaran niki kekalih. Bingin makemar, Ratu, menawi éling, Ratu. Né sing ada lian mula jagat Candra Buana, purin ibun gelah. Inggih. Ké jalan jani ibun gelah sing niki gelah jepang ka taman. Oké. Ki Adi suba ada di taman. Ngiring mangké jeg ojok ka taman. Lan tumuju ka taman. Digelis. Ratu Bagong Istri. Kagiat, kagiat. Wus menyingak. Oh, niki. Aduh. Ini jegég né dong. Ané delod nika panyeroané. Itu panyeroané. Aduh, pas. Pas, éngkén. Né bo demen, demenan beli. Né kéto. Ah. Nih, terlalu pagi to. Maksudné? Sing kanggo. Oh. Adi kéto sing dadi kéto di arep nak lus sing dadi kéto. Ah, dadi anak sing kanggo jani ben kanggoang. Beli nak ngalih ané jitné gedé, ané betekan batisné gedé. Adi kéto. Ajak maburuh nyekjekang luluh. Ada nak luung tekan, keur nyitak, keur nyitak beli. Oh, kéto. Artiné demen sing nak luh né. Inggih. Né nak luh né panyeroané asané né gedebong majemu. Napi madang kéto? Suba moglong ben lemu. Di. Sing moglong ben lemu. Adi ayu. Jegég. bulan. Aduh manisné pipi sujana. Yaning adi manganyakin déwék beli. Adi nganténé beli sanggup ngundang banjar. Wali kota, bupati, Pak Gubernur sareng Ibu Swastini, para menteri lan Pak Jokowi. Tek. Yes, yes. Bunuh. Adi ayu jegég bulan, aduh manisné. Adi, adi kemu lakuang. Adi jit bulénan. Orang benar-benar naik jit bulénan orang. Engkén, engkén. Jumen, jumen, ben jit bulénan. Taén alin. Sing bulénan, sing kurap. Saja. Aduh, ampura mana polih manten ya sareng panyeroan. Durus ya, durus. Ya lén ya mula to. Yan suba I Puntang ngajum panyeroané jak seriak kéto dasar. Nggih, biasa nak ngajum nak umur 16 lho kan. Bo calon gelah nisan bo. Nggih, yen iki yo cocok, cocok, cocok. Ibun gelah suba suksra. Oh. Benar. Cutet lian pang dah. Sing cara adat agama né né. Jak jemak lah jani jak sakat gelah badadi. Atok niku pun jak geres ya langsung niki ambil langsung pisan ambil langsung. Langsung nyemak di lonte jadi likas. Ada cicileng. Nampah banjar, nampah céléng, jok céléng. Kop. Kéngkén. Kop. Kop. Yes. Kuangan nyuh dasina. Men, men, men. Itu ya. Aduh, tagih nasi, tagih aku nem daksina. Adi nah cangon dul kéné dia. Siap manci yan mani dot gelah kéné adi dah. Inggih. Kéné né jeg dia benar ibun gelah ajak. Jak kemo i déwa ke taman. Jak cara ngejok bé déwa. Jak tinggal. Di pasar yang misi kéné jak jemak. Jak jemak, jak goréng, goréng, amun pésan. Amun pésan. Wawangon ganerang, ganerang. Aduh, ngelemayung, ngelemayung kayun Ida I Jelagun Kartala dah. Daya Mas kang jenasé. Aduh, adi jegég I Déwa satmaka penegulan talin telanan beli. Jiwa paramanan. Jiwa paramanan beli anaké buka I Déwa. Nyén. Ih, iya tuh. Anu, mak langsung. Ngeraris. Cingak kuda beli prabata. Cingak, cingak beli adi, kuda apa jaran? Cingak beli di. Oké. Kuda beli. Beli teka di ajeng adiné di. Man, beli teka, man. Mangajah adi ring Bali. Stop, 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 stop. Nah, gigi sing ngosok ulung, ngen. Kak Wahyan pejah. Yan tan sida arabi kalawaning adi. Lasan mati padang idup. Yan tan polih kacunduk lawan sira Ramya Yadi. Kopi coklat airnya dingin, minum susu enak rasanya, belum melihat saya kepingin, baru ketemu malu rasanya. Adi kéto, Cang. Inggih. Malam minggu menonton bola dengan susu dua gelas. Sisané ento tiang engsap. Jeg blank otaké mara. Yo, yan ba blank, yan ba blank serah main né. Kaja-kaja melali ke gunung, kelod-kelod melali ke pasih. Kaja-kaja tiang bingung, saja nengal tresna asih. Oh, udah pasti. Kéto nah. Meli kamen di Sukawati, meli bedeg di Batubulan, meli demen kapining adi, adi jegég cara bulan. Bulan, bulan, bulan. Aduh, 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 aduh. Beneh, beneh. Wah. Bulan, bulan, bulan. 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 Bungut lantang. Oh, lantang. Mangkin, mangkin atur titiang. Mangkin, mangkin kan dumun. Eh, kéngkén to, kéngkén to. Mih, tadi kan mara kok kecos pan. Asané, asané kamen to. Kéngkén maksud mati. Sugra, sugra apa kulun ngulang pangleburan tiang. Nah, udah mesti kéto, kurang mesti mau. Gebak-gebak itu. Aduh. Kuren titiang matur ring beli. Ratu Déwagung, aksamayang Ida Yari, purun matur ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Pang aja mekalintang. Déwa Ratu, luwih utama pangajeng pangandén kadi anggan Palungguh Cokor I Déwa, Ratu Déwagung. Kémaon titiang kari kaling. Duh, atur arin Cokor I Déwa beli. Sampunang beli ngajum tiang bas kaliwat. Tiang nak kari alit, Li. Kénten Ida Yari. Bali kakang titiang kantun mlajahang raga. Kari, kari seneng kadi anggan Ida Yari mapaurukan kadi asapunika, Ratu Déwagung. Nguda kéto I Déwa ngraos. Tuh nguda, nguda. Tuh nguda belog I Déwa. Ada né beli mai ka taman, préntah ibun I Déwa né. Ibun I Déwa né kén beli mai. I Déwa nak cara bé di pasa né. Né jani nak suba beli ngelah I Déwa. Sing dadi I Déwa mangelah. Cutetné I Déwa né. Yan kanti I Déwa sing nyak kén beli, né I Déwa madan nak luh belog. I Déwa mirib sing nawang, beli Prabu Malawapura, beli Prabu Sugih, I Déwa lakar ajak beli neng-neng kasugihan beli di Malawa. Nyoman kita masih. Badan céléng beli kita makeramik. Oh, kita beli. Ya. Momen to montor liu di Penambangan kan ngelah to. Tuh. Beli ngelah, beli. Di Penambang to kan liu montoré mau parkir to, beli to ngelah. Beli ngelah to. Oh, beli. Iya, Déwa Ratu. Ulah, ulah, ulah. Iya, onyang sing ngidang, sing ngidang mayah ning kreditané. Aku ngaku gén beli nyang. Hah? Yan belum mang ngajak beli. Engkén. Sing beli nggak montor répot apa ben kandang bangkung makeramik. Uli kelod, luh majalan, ngidang masuk mah beli. Uli kaja macelep ngidang, uli kangin macelep. Sebelum dengan langka. Los konyang. Los, pesan matembok nang mesik. Tembus dini ditu. Tu yang anu, wah angkul-angkul harus nyikut bangkiang luh melu tu. Nah. Nih. Beli sayang ring I Déwa. Aduh. Cutet sing liu beli ngraos, nyan I Déwa lakar ngirangan ini di taman. Nah. Né jani I Déwa suba suksrahna kapan ibun I Déwa. Nyoman sing liu ngomong. I Déwa suba gelah beli né jani. Kemudian. Ya, keras. Nah, nika sampun. Wih. Nah, sampun tan kayun, ampun, Déwa bengkung, bengkung pisan, Déwa. Tamakin, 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 tamakin. Ah. Déwi kapaksa jani. Tolong, tolong, tolong. Ya, syukur, syukur. Beli. Nih. Wah. Lo misi nanjung sakit. Wah, gemes-gemes, wah, di jalan-jalan aku kéné. Wah, mun merdah. Barat, ceret. Eh. Nyén ci bani mai memelang karung. Mirib ci sing nawang. Ni Chandra Dewi calon rabin cang dewan ci. Bani-bani megat-megat. Jalan-jalan. Jalan demen di jalan ini nih. Kéngkén kenah ci ni. Adi ci bani melas mai. Nyén to macece. Awang nih. Mula kéné tingkah Prabuné luwing. Kocap maraga Prabu. Kocap ngisi gumi kéné tingkah sang maraga nata. Norong lasasana. Sing pesan ngelah aturan. Sesana. Kosowong pawestrya. Yén alih nitrati krama adané. Tiang sing ayin, yén sing mula I Déwa parikosa kén nak istri. Lo ses bang. Nak lo mula perkosa, ada nak muani memperkosa nak muani. Jeruk, minum jeruk. Belih tu. Ané yang diperkosa tu ané sing nyak. Yén bo nyak udah perkosa. Ba yang sing nyak tu berperkosa. Siap, Ci? Siap, Ci. Pak Cini. Cang ngelah calon rabi ini pada wang, Ci. Ki ja siap. Ya, Ci. Adi, adi, Ci. Bani-bani, Ci. Yo. Awak, awak aplikasi. Tawang, Ci, ni Prabu Melawa ni tawang, Ci. Oh, siap, Ci. Prabu Melawa. Kéngkén kenah, Ci. Oh, tuh. Bani ci memelang karung, cang bakal ngemener rabin cang. Calon rabin cang ni tawang, Ci. Ci dot kéngkén ni. Dot mati. Kal matiang cang ci jani. Jegorok. Tiang. Mati aja memelang karung pejalan cang. Baik. Sing bongong ci lakar mati jani cang mula lakar matiang ci. Ih. Nah. Jenengan puri Melawa ni lakar ngebet badan cang ni. Baik. Iya. Nah. Sing kéngkén. Sangkan Cokor Déwa. Duh kapan titiang magingsing. Oh. Anda jual, saya beli. Yén sampun Cokor Déwa titiang. Konden nawang nyén cang né nyén. Nyén. Bani mati. Bani. Matiang, Boy. Matiang, Boy. Matiang, Boy. Dan. Lawan nih, lawan nih. Ah. Lawan, lawan deh. Ah. Nah. Boleh. Ni pajenengan Melawa mula badan cang ni. Bli. Oke, ya. Yén iraga uling cenik di alas suba sesai nepuk kena kéto-kéto. Pas kok biasa. Tombak, kanik, taji, keris. Ah. Dedaran serahina tu. Biasa. Konden pajenengan Melawa né, né, né. Ah. Apa liané tu? Karangan wakil ngebet paden cang ni. Yén Ratu ngicén pamargané sedeng pacang tua titiang. Kéngkén di luar ni anak-anakné nak kéto masih. Tunggu udah kena laut kau sana. Ada kan sana kena laut. Orang kayu netong dadi wawang. Nah. Terus? Aduh, rencana cara penyolek seru. Hah? Uben cang dan si suba lekedik nasina. Dé. Biasa. Saja kesatria gelaré. Nah, iya. Ya, apa biasa apa pantai kan? Kesaja, kesatria tungtungin. Terus? Senjata. Ya. Nah, do, do, do. Oh, do, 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 do. Titiang, titiang, aduh. Aduh. Menang, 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 menang. Mara kalah orang tumbén. Padahal bos sai bener kalah nih. Ya. Ibu kan. Sebab karasa keris malawané keliling. Kajaga nindang. Kéngkén, Di, kéngkén, kéngkén, kéngkén né. Uriang Déwa jago uriang. Tondén karuan wong alas bakal kalah. Kéngkén, kéngkén né Déwa né. Dong, dong, sang manis banget ibuné. Alih né, Déwa di taman. Lu nguluk. Para alih jang ikat ingat. Kagiat. Tuh. Ida mingak. Né, né boné jejahan bapon. Iya. Nyén cai bani dini. Sira niki. Nyén, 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 cai. Ya. Niki. Baik. Bah. Ampunang duka, duh, kumat. Niki wantah parekan titiang. Parekan Ida Yana, duh. Mara resik maring taman. Niki sampun pada pasti ada nih. Rangkana pun kata sedas niki bawa nang tamane becik asri tuh. Iya. Ané jejeh nuling pidan jani bakal teka. Jani, Bu. Dong Déwa Ratu. Né kida wong laparakané ajak telu nénénan. Inggih. Inggih. Uling dija masuk néné. Yan alih benani ibu ané tau macelep ya mai ka puri. Ka puri Candra Buana, dong ngudiang Ida Wajak nengil. Ados menang, uling dija macelep. Oh, kéné pajalani déwané. Beneh jeg sing taén jenek di puri, jeg masepan-sepan ngajengang apa bedik lajeng lain. Oh, né kéné-kéné ubuh I Déwa dini di tetamanan. Dadi, né kéngkén di sirap matangi nagih ka taman ada ubuh-ubuhan lah. Beh, Déwa Ratu. Madé Rai. Kéné ubuhan-ubuhané I Cening. Ijo niki macelep niki di kandang né cén ubuhan-ubuhan. Saja né Madé Rai dini di ajeng dong ngudiang bang kanti liwat. Kéngkén pajalan ya, begenep to. Aban-aban ya né cara jani né. Nah, kéngkén Nyoman, bang lah KTP ya. Coba maswab ya mai. Ngawag-ngawag ya macelep ya, ngaba penularan magenep. KTP lengkap, swab, vaksin lengkap. Udah ngudiang adi di belakang, adi sing di muka uli di gon gelung kori adi. Kepepet. Ih, loh, kepepet, alo, awas, hati-hati. Hati-hati, nada pengumuman mang harus maswab to. Maswab. Apa to? Swab. Cening malawa ki Déwa. Jani cutet ibu mesrah tekéning Déwa. Nah, kénten deh. Matiang jelema to. Nah. Pangkaruan dini diajeng ibu kéngkén panglaksanaan Déwané. Jalan. Matiang. Ibu. Ampun, wénten. Matiang ki jang. Bener. Héh. Mara ci bo mati jani bayu ci mati. Perintah ibu macalon matuan cang. Jani ci mati. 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 Datang sepirang. Mati. Yan sampun. Aliang iban jani tongo. Cokor Déwa. Mangkin, mangkin dumunten dados titiang matur, matur. Sadurunge titiang kadana pati. Yén kéné panglaksanan ciné hukum né majalan né pang tawang ci. Ngelanggar, masuk uli belakang. Yanin sisih. Dana mati katiba. Kéwala apa kan yén dasaran ban kebohongan segitu. Oh. Pasti ke hasilnya sing mulah sakéwanten ampun ngwasa titiang ring pelih, ring iwang, ngranjing Ratu tan uning. Sakéwanten tetujon titiang samatra tan wénten sané malaksana corah. Nak dana pati ya nggih trima titiang. Sing ngelapan, taén sing mau kenapa taén rahayu. Nak maling iki nyak. Yén suwang pajalané mula jelék, kéngkén ban jani ngledeng padéwékané. Cutet. Sing kéné sing kéto mati. Ti. Aduh. Ngil, mati, ngil, mati, mati. Mati jani, Dut. Hah? Mati. Yén cang nak jejeh sing mati beli. Adi ya. Sakit mara jejeh. Raden Muwadir sing ngenget aba. Konyang ia matan ci pesuang. Hah. Sing bong ci mula kal mati. Cang nak perintah kén calon ibu matuan cang. Ni calon ibu matuan cang makin nawang. Ah, jegorok. Ning. Madé. Mbok nak dot masih bibi dot masih milu Madé. Gelas. Mang Raja. Kagiat. Anu. Madé pas. Dané jero dukuh. Ya. Mai, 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 mai. Nak kéngkén iki, Bu. Tuh, tuh, tuh. Aduh, aduh, Ibu nak. Mai tuh. Sengal-sengal kan dané jero dukuh rauh ki ratu. Sepan, sepan mai dané. Ah. Nak macana né ngabek keris. Macana. Macana né, Kang. Sing sajang ada gaén senjata né. Aduh. Yéh. Jeg tanpa awanan nak buka gelah, dadi marasa gelah, ih, sing paman pangabih i beli ditu di ring Supala. Supala. Uning ja Cokor I Déwa, piragi titiang Cokor I Déwa nitahang mangda nyengkalen pianak titiang Madé. Pelajahan apa to cening? Tuh, mati-mati lah dah. Nén, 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 nén. Yén kéto raosang paman saja, apa awinan buka gelah nitahang ngamatiang ia parekané nénénan. Sawiréh gelah ada dini di Candra Buana sing nawang kéngkén panglaksanané. Yén uli dija kadén macelep to pianak gelah dadi ngajak. Ten wénten laporan. Oh. Saking Subanda. Ulian macelep sing ada identitas gitu. Oh, nggih, nggih. Nah, to kena ja ban paman. Ada ja nak mara sing tawang identitasné jeg matiang mula kok gitu. Énggal saja hukum. Mangkin dumun alon-alon. Yén ngamatiang niki pianak titiang mati, amenit pragat mati. Nyén kal mua pripun mati. Yén bisa té bopok pedih, masau sing nemu-nemune, makelo papanes né. Duh. Kéngkén jagat Supala gesuwug kepidan to. Tindih itu gerayang-gerayang ngatad nak alit. Gayang somah titiang pajeroan Cokor I Déwa. Titiang ngatad sané lanang, pajeroané ngatad dané istri. Di tengah pajalan titiang ketemu sareng musuh, piak titiang wuk uliané musuh. Nang matangi dumun. Niki Ida nak alit duk riyin. Mara yén saja té séda. Yén saja té mati. Nyén kaidupan. Ngelésen batis, ngelésen lengen, itua melaib labuh. Pang nuju nyeneng. Aluh sajan. Yén kasaran bapa sing ada pada ajumah né sedeng matiang. Hah? Lagut bapa beten-beten dongos. Pasaluh saja. Nang bosan. Duh, Jero Dukuh, nawang titiang. Saking riyin titiang tutur anggo kedané Jero Dukuh. Sakéwanten kantun kayang mangkin titiang nyepel punika. Duké riyin naké alit kasayut olih dané Jero Dukuh. Mangda tan katangehang ring i meseh, kaangken pianak arana dados Madé Pasti. Nak masemeton kecap sareng kalih lanang istri, kembar buncing. Rauh kena mriki, kautuh ngerah-ngerahang rain ical. Sakéwanten kayang mangkin durung kacunduk. Dong, ida nak ngalih rain ini gitu, beli, beli, beli Ketut. Madé Pasti. Makelo bapa datan, jani suba lantas masadu arep, masadu ajeng niki wantah putra dué. Radén Jahanawa. Niki sampun. Putran I Beli ditu di Supala. Inggih, patut, patut Ratu. Daweg ruk jagat Supala né mangda ten kaputungan, nak alit sareng kalih mangda katur ring Ratu. Kadén nak kembar buncing. Inggih, Ratu. Men né gén ajak I Paman, men ané istri dija? Oh, kané Ratu puniki kemulan duéné. Sing. Nah, dija polih? Duh, kadén kurenané suba I Paman ngajak mai ngiring ngaturin tekéning gelah. Oh. Né, I Cening. Ya nawi. Ya. Inggih. Iki ya. Nang éling-éling Cokor I Déwa, jeg pikun. Jeg tampi kan nak pidan sing itungan kéngkén kadén. Sing masurat-surat pidan. Jani mara inget akono surat-surat dia teka mai. Pidan sing nak pejek serah nak suba buka gelah. Dolan rasangon gelah penuntun. Oh, nika sampun ida anaké alit sané mawit saking jagat Supala, Ratu lan. Durus ambil, ambil anaké alit, Ratu, ambil. Jani. Putran ibu. Makaru. Kéngkén to. Uling pidan ben ngalih-ngalih. Ya, ganti. Ganti bertemu. Kudan tiban ben ngalih-ngalih sing bakal. Keluar, keluar, keluar. Oh. Makelo suba pasah. Nah. Jani matemu ka ajeng. Nggih. Pasah nemu. Pasah nemu ka ajeng. Bah, duh. Ampura Hyang Beli Adi. Nah, kemulan saking lulut asih sareng kalih, Beli. Benar, benar. Heh. Dong beneh suba, Beli. Oh, gitu. Rasa-rasa mara ibi kenal, jeg kadén nak suba paling pidan asané. Wulan pangenan Sang Hyang Widi Wasa, prasida. Ida Dwagung Putra, Ida Dwagung. Durus tangiang nak. Untung, untung gelé. Bangun, Mak. Bangun, bangun. Oh, iya. Bener. Saning biang. Ampura, Yang, ibun Palungguh Cokor I Déwa, Ratu Dwagung. Dadi, dong suba né Déwa maraga kembar buncing Déwa makaruan beli sing nawang. Né beli masemeton adan ngajak I Déwa. Né jani yan dadi beli. Masemeton I Déwa bang sida raket adi. Pelih ja beli né malu. Bakat mrekosa buka yadi bes dot beli kaliwat. Beli nak ngidih pelih. I Déwa suba nawang gegaduhan beli né mula ja rangsang-rangsang. Nah. Beli ngidih pelih pakai I Déwa. Niki sampun dados anggén pepelajahan, ten sapunika. Kawéntené ring sajeroning wana, ring sajeroning alas, kemulan makasami mawit saking drika. Yan tan wénten alas, yan tan wénten wana, menawi ita iraga tan prasida maurip sakadi mangkin, tan prasida rumaket ketemu riki ring jagaté. Saksama Ibu. Titiang suksema. Sampun wantah sampun kadi asapunika, lanturang malih ring puri mabebaosan. Nah, patut, patut. Menangis-nangis. Tan becik cingak. Beli wenang ngambil ati. Nugraha, nugraha mangkin punapi pamargi ning. Suksma beli narima. Yén asapunika, ring beli hibur ring purian baosan. Nah, sapunika ngiring-ngiring malih, malih. Malu dapdap. Dapdap. Sareng sami. Terima kasih kami ucapkan atas perhatiannya, dan akhirnya acara kami tutup dengan Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Mohon izin kami mengundang.